Kipat lou lai da tiu khan e. Ka tol le le. Chat, ngau te. Khat, KSO te me tu pi pi, auto ho hi, lam kin hung gei ve. So long le, ma, tum chat, ngau. Yo, me den den no, me den den no. Pata cha. O teng le, ahung lhun teng le nang na ho set di dan cha. Nang. Chuti ding ta ang le. Anai ve len pha ta vam ga confirm teng ang le. Tla ki in. Ji lai. Program akipan nai poi o. Tua hi lamkai ho kaga ngau hi. Chomkhat na ngah tariu te. Gam hi Pakai. Kipa ume. Nga nga jong ha behseh in. Hung doh doh chu lha chop chop in. Ana ngah hat u teu guys, so lamkai ho hung lhung sem hi uva le, chomkhat ka ga ngah u ahi a. Program chu ipi kin. Aphat ni 12 kiti vanga hi lamkai ho mun chom chom a tuna hung kipat jiu ahi. Phat chua kipat thei lou hi a. Hiche program a. Tun le la sa diu. La chu chu la in, la chop chop ve ni pi, la ngei ngei ngai. Pau sin control hi. Ani na chu. Anai lang lang a chu ha. Ana nga ha da chu. Chu mo sa sa in. Tam thim tai. Hung loi loi jing u. Kati, ken bo. Jesu. Kichai doh. Na lha lha mi chim um ngap ta bou. na ngah hat ati ong. Program kipat masanga hi nadei lhen jong nen sei thei uve. Share thei chan chan in share te. La jouse kilha chai tah pa ni. Lamkai na kai ve le. Ana ngah hat u ti ong. Ni khat nga na phat jouse tan. Share thei chan chan in na share piu te. Lut thei thei hung lut vo. Pan tau te. Pathen lungsetna chang un. Tuni chun program chu koi khu kei ham i chu mi em te ta. Pung khat doina chu pung 9 kan ta khau le. Program kitoh chet chet na, phat kitoh chet chet na, kimang cha ho chu. Themkhat i ga nga sot jep dan chu nom in. Keiho themmo in koi u tin, kingaidam u tin. Program i choi cheh u hi jeh chun, i kimanchahna diu hi, i ti kha ti ti chun, sei tapong ka ting abon a. Ipi jong le ve leu hen. Limna thusei kiti hi kikoi lou hi. Hi ho teng le ka neipan. Ama phat mun a chu limna thu jong kisei ding tan tin. Pathen lungsetna i chan u toh kilhon in. Phat jouse a i taonau, i sanpeh jing jing uva, Pakai Pathen ahi toh kilhon in. Taona lolhinsah pen Pathen ti hi i patna i sah diu hin tin. Teng le phat jouse i lhandoh peh diu chu, Pastor Letkhothang, Pastor Hengbung Baptist Church. Hung sei ten nang lang hung ding doi lang. Ngo lang hung ding tan. Pastor pa. Houbung le number 287, taona lolhinsah pen Pathen. Pakai loupina ding i bonchauvin hung tin sao te. Lamka hung pha lo na. FM pa huna, ni sak te se se mo. Ni se pa lang, mit ho lo chuna. Mit ho cha sa la bi se tha to. FM a ho ma cha ke ke ta lo bi. Nangma banga um kanom e. Nang bou eingailu pen. Themsel chan um thei hih jongle. hite. Chule hiche hi ama dinglama ikathat nau ahi. Ipi ipi hijongle, ama lungdei lamdola ithum chan u chu, aman eingaipeh jiuve. Chule eihon ithum chan u, eingaipeh jiuve ti ihet uva ahile eihon, ama henga ithum u chu inei u ahitai ti iheuve. Pathen koma taona nei ute. Ngailutna sangpen a eingailu uva tonsot a kikhel lou, thengchungnung Pakai. Achesa May tarik 13 nikho a kona gamsung namsung boi jeh a sopi Chilai khosung ahin, chuteng le Hengbung khosung a konin, galmite khut in entangin ana um uvin, hiche nikho a konin, gamsung, namsung, khosung, houbung mihon, na angsunga mitlhi sengin kana tauvin. Amaho jouse dam le pit a ahung potdoh uva, nikhat niteng le hiche tobang kin loupi tah kanei thei uva, nangma thangvahna kapeh thei nadiu tia, mitin in nangma nakouna ote ho nangai a, nangai keu hilouva nadonbut a naphattheiboh jal a tunia, na anga kipana maicham te ho sem thei a bol thei dinga, phat hoitah neichan jal un kakipah uvin namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Pakai, hiche phat hi nanga kona kachan u ahin, nanga kona boina umlou hela jona kachan theina diuvin, phat hung kimangcha ding ho jouse ahin, chuteng le alen aneo namite kahiuvin, nalungsetna noiya ma neipui uvin lang, Pakai nangma puihoina noiya jona changa nangma thangvahna kapeh theina diuvin, phat kahin man ding u ahin, keiho kahiuvin nangma phat a hung kilhana thangvahna hinpeh a panpina kathum nau, eihuhhingpu Jesu Christa minin neisanpeh uvin. Amen. Amen. I nampi lamkai teng le khomipite, mipite angsunga hin, tuchunga mona neilou mi 25, hita chu i sopiteu angsunga hung tang ding ho, khatvei a ding tem uvin o. Kipa ume, tou kit tauve. Nampi lamkai ho anga chu, nangho chun nei ve ti chu, ga kihetona hin tin, tun maicham a na lut u tin, maicham hi Pi Lamthem, hiche khonei Inpi mun in luidoh peh uvin tin, maicham hung sem toh kilhon a hin, koi hijongle maicham sem nom uva le, minute 3 phat la koi tin na, chika chu gel. Chuteng chun, tunia kin thempupa Doctor Satkai Chongloi, Chairman Kuki Zo Christian Forum aman, phat mun chu hin lopi pai diuvin jong kahin ngen ahi. Tun Pi Lamthem ama phat pe ute. Achesa nikho a, khosung vensung hahsatna le gentheina hinna ina to uva, chuteng le an neh je, tui don je, imut je helouva, khosung mipite ho jouse lhakhat lang hinkho ina manna, tuni nikho a kipana maicham semkhom dinga hung kalsong a, sah le lhang a u le nao ho hihen lang, khosung mipite ho jouse kipana maicham kasem thei ding jeh in, nabonchauva kalemnau salam kahin bol e. Phat chomcha khat jong kaga houlim nom in, maicham sem te komin. Tuchunga khosung thilsoh hi vannoi pumpin kidang isauvin, hijeh chun khosung mipite jong kalim kamel u kikhel uvin, hinkho kamang uvin, an neh je tui don je helouvin hinkho kamang uvin, hiche na phat sunga taolou hela kahung kot akihon a, sun le jan a Pathen henga maicham kasem uva kataonau. Chuteng le inam sung uva thu le la he jousen mun chom chom a jong, eiho Manipur gamsung keu hilouva mun chom chom a u le nao gam chom a um ho jousen jong Pathen henga taona iman uva, an ngol a tao thei jong aumin, chuteng le asun ajan a taolou hela taona mang ium uve. Hiche ho jouse Pathen in eisanpeh u ahi. Tunia hi kipana maicham isem thei u ahi. Hiche na sunga hin kei jong kalungthim a, amimo pen kahi vangin kalungthim a thil tamtah akilang. Hijeh hin tunia kipana maicham sem ding hi kalungthim a kagaldoh jing khat chu ahi. Hijeh chun taolou hela Pathen henga taona akiman jing laiya kalungthim a kilang jing pentah hi ahile, Genesis bung 18, Abraham in Sodom le Gomorrah khopi a dinga taona ana manna khu kalungthim a akilang jing phat se. Hiche Sodom khopi sunga chu midih 50 aum jongle khopi ahuhhing dinga ana taovin, ahinla Pakaiyin adonbutna chu midih 10 aum jongle khopi kasuhmang lou ding ahi ati. Hichea chun midih 10 aum pon. Hijeh chun khopi sung chu akisumang thotho in, ahinla midih Lot le a insung mite in, hiche Bible chang chu kalungthim a kilangin, hijeh chun Pathen henga mitlhi longa kataona hi, gam ningkoi akihi jeh in, milong toh chengkhom akihi jeh chun, lungthim jat chom chom akinei jin, khosung vengsung akiman ho, abonchakeiya hi kagel ji tengle, ichan gei akipha dem ti hi kalungthim a kadipdatna pen chu ahi ji, kakichat chu ahipoi. Hijeh chun Pathen henga kataona pentah chu, Pathen, khopi sunga hi midih khat le ni aum a ahijongle, amaho taona jal in khopi neihuhhing peh un lang, kasopi ho cheng hentanga deiphat phat na tha jeng thei dinga kikoi ho hi neihuhdoh peh in ti hi Pathen henga mitlhi longa kana taona ahi. Hijeh hin tuni hin kakipah e, Pathen in kataona asangin, mi jouse kitaona asangin, tuni kipana maicham kasem khom thei tai. Hijeh hin tunia u le naote ho, ahung kalsong ho jouse chunga jong kakipah in, kipana maicham isem khom diu hi khosung mite ho jousen jong kagaldoh u le kakinepnau ahi, kakilhon ahi. Tuni hin ahung kalsong u le nao ho jouse chunga michang cheh in kipa thu kasei jou pouvin, hijeh chun akin thupi pentah kipana maicham eisempeh ding pau, kin thempu eimanpeh ding pau hi, inam pon Saikikhup khat jong kaga seipeh nomin, hiche toh kilhon a chun tunia kipana maicham hi hentanga um sopi ho ahin, chuteng le kei kahin, chuteng le tunia gam thisan hung kiso, sating ahin, hiche hi pen, Pathen le houbung mipi ten nei ngaidam tan. Maicham hung koi uvin lang. Tuni kipana Pathen anga sei ding tup le doi jeh a Tapho khopi sunga haosapu atohkhompi se pachong lhangsam ho, inei hin kou khom uva, hitabang phat loupi tah mang thei a i um jeh un Pathen thangvah u hite. Jadeh a lom Kuki Inpi President pu ahin tohkhompi ho, SAILCA Chairman pu ahin tohkhompi ho, Kuki Inpi Sadar Hills President pu ahin tohkhompi ho, CoTU Chairman chule tohkhompi ho, KSO General Headquarter lamkai ho se. Chubanin nupi kiloikhomna langa Kuki Women Union lamkai ho, Kuki Women Organization for Human Rights lamkai ho, chule ho kiloikhomna a, agamsunga lamkai Pastor, Reverend hung ho jouse, amasan ken jong kangailutnau le kajanau chibai kahin bol masa ahi. Haosapu Pu Lenkhomang Tapho pa ahin, chule Pu Haokholet Hengbung pa ahin, amani houlim masanga hi kei phat hin pe jeh u chun hoilai a hi pat ding ham ti chu kahe thei ve ahi. Hijongle athil umdan jouse hi hetsau thil ahi jeh a chu hitia hung kibol jong hinte tin lau hitin. I kipanau, i kin u thupi pen tah hi, imasang uva tou, chate naote, sopi u le nao ho, mi 14 hi achaina lama hung kilhadoh hijongle, chomkhat set ga kihen tang a chu mi 25 lam hi chulanga kon hi ahin, Ireng lama mi gup kahet khel lou le, akihen tangin, eihon tuni kho hi kima i kimuto khom jeh un Pathen i thangvah un, kipa thu i sei un. Langkhat a Galmi dan a i vet vang i sopiu jong ahi thouvin, Christian chanpiu jong ahin. Leimakhong lama thilsoh a kona kiman ho loi hi tuchan geiyin vui lou lai in aum kit in ahile, i lungthim a hin kipa thu i kipah nauvin ahinla, kipana chamkim hi aum thei pon. Abonchan keiya hi kilhadoh cheh chu hita kei le ti hi lungthim uva i gel cheh diu ahin. Hinla i kimat dan u jong akibang pon. Khulama kiman ho loi, mi gup ho loi, tuchan geiya mok a um nalai ho hi, Pastor gari ni dimset a tou ambush kibol lai hi, gari ni a tou se vang hi aum tapoi, tia hi, mi jouse lungthim hi atohkhah val lou. Hiche emotional a kona chu kiman ahi jeh un, thilsoh hi ana gang jep tan. Hinla tuchan gei hin athilsoh hi Pastor thum kitha jeh a hichan hi soh ahi ti hi a narrative a hin ache thei hih beh in. Ache hi mi gup kiman a kithat, melse tah a kithat ti bou hin ache. I chenkhompiu Naga hon 1993 laiya amitha ho melset chu imachan jong asim kit pouvin. Meitei hon ningkum kum masa sung sese a khut tan a lu tan uva adop lele uva, thing chung pou a khetbeh uva, khom pou chunga atah lele ho, akhut atan peh uva, akai lele ho tabang jong chu ageldoh deh kit tapouvin. Eiho hi amimo chungnung hichan geiya hi mihem hina neilou hel leuva chatlou in, eisei un vannoi in, hiche hi tu pet tah a ha sei ko pen tah khat chu ahung kidoh khan apamo le jeng in. Gal hi thalkeu sea kikap ahipon, thu le la a jong gal kisat mama ahi jeh hin, tukah lah hi thu le la hin ichan gei khat in oimo in i um u ahile, aheitoh ding pa hi abai hih beh jeng in, lamkai ho jouse kisah lungim nei hi ti jong hi ihe uve. Hiche heitohna ding jong chu phat hung lut intin, adehset in ipi atile, phai gam a chu chuti tadin tin, tukah lah thinglhang gam a i chenkhompiu Christian ihipi ho toh i hung kisah ham ti pa hi phatecha mi jouse hetna hi seidoh chu hung ngai ahi. Tuhin leiset kipei dan hi AI kiti khat, artificial intelligence kiti hi ahung umdoh in ahile, lim jong chu i nop nop toh kikila thei, i dei dei kisemsah thei, a net chun pha i sah sah, command i bol bol chu i bolpeh khang hi ahung doh in ahile, adih jong adihna che thei tapon, adihlou jong adihlou in ache thei tapon. Hiche khang a um ihi jeh u hin, lim geh hen ngai in, chihthei ten hen ngai in, i ngaito ahile, maban a ipi iti nalai diu ham ti jong hi lungkham umtah khat in asodoh in. Hijeh chun i dihnau jong i kisei thei pouvin, i mitmo lounau a mimo a i kikoi u jongle, ka mimo pouve tina ding mun jong i nei, ati ding jong mi i um hi. Gou jong le umtah hinkho khat in i hingdoh u ahile, tu pet tah a Kuki chate hinkho hi ahahsat dan hi manga sing in eidel a kihe geh go a, ahivanga kichat thei lou hel tobang hi hinkho khat a hin i um un, pohgih lentah i nei soh kei uvin ahi. Hijongle tu chunga khopi sunga dinga mi 25, kho khat a dinga kiman a kilhadoh kiti hi kipa um mong mong khat chu ahin, akhopi sunga dingin, adeh in haosapu a dingin. Hiche ho jouse hi ahilou khat ana soh khat ale, khopi sung chu ipi ati dem ti chu ingaito teng le gel ngamsan jong ahipoi. Hinla amaho hung kilhadohna dinga panla hi i umnau jouse a kapang poi ti hi koimacha um hi katahsan pon. Sum le pai a pang theilou, tha a pang theilou, lunggel a pang theilou jong, amun a toh thei chan tong a pang ihiuvin. Chuti chun anampi pumpi chunga kipa thu isei hi adih mong khat ahi tin kalai e. Thilsoh jouse koidoh hitin, eiho kin bol dinga lomtah khat a ibol u ahi tin gel u hitin tuni hi. Ajeh chu inpi aum thim pon, CoTU um thim pon, SAHILCA um thim pon, nupi ho, KSO, koimacha aum thim him poi. Hou langa jong asun ajan a, itoh phah jouse koma hi kisei a, kilhaipi soh kei in. Adeh in, tunia jong iga geldoh diuva kadei chu Nagaland Joint Christian Forum ho hapan dan jong chu kidang kasan. Chule Baptist World Alliance ho thalhenga CBCNEI toh hung kithouva MBC ahin naiuva, Senapati a aga kihoupi uva. Amahon asei thupi pen tah chu condition beihela nalhadoh diu ahi ti chu thupi pen a asei jeng uve. Ken jong kaloi ho jouse toh chun hatah a chun pressure kapehsah in ken jong. Adeh a khatvei i fail nau chu Nagaland CM pan Home toh hung kihou man a, chule UNC phatah a lekha thot a nalha diu ahi ati pa chu hatah khat chu hung hi. Hiche hung hi theina jong hi Nagaland Joint Christian Forum ho hapan jal ahi. Alamkai u chairman pa Doctor Pafino hi CM pa toh ucha banga kivop thei khat, gol le pai banga kivop thei khat ahi. Kei koma sei chu, at any time a jong hi phone kabol le la louna ding ti jong umlou ahi, ti chan geiya hi atahsan ahi. Hiche hin bolna uva akhoh pentah a hahsa isah u chu ipi ham itile, aman asei chu UNC toh jong kakina tauve. Condition umlouvin lhadoh un tia kasei le, amahon ajona a eidonbut nau hi kadonbut thei poi. Neihil in ati e. Neihil in ati hi ipi ham itile, amiho chu ilhadoh tauve, unconditional in. Hinla, imiho chu dam ahinam, adam mong e ti promise nabol ngam ding hinam, eitiuvin, ipi ti ham neiseipeh natiu e. Chutobang dinmun iphah teng uleh, ikam u abingin, sei ding hepouvin. Ken kaseina chu first step hi kitha kimat ahi tin la tauhitin, a second step hi ipi bol diu ham ti kigot u ngai e kati e. Adam e hing e ti chu kahepoi ken lou. Hinla, eihon ihet u chu um tapoi ti chu itahsan u jong ahitan. Chua chu a second step chu ipi ham tia idohna uva chu ken kasei chu, akiman jouse hi akithat tai tin la taleu, mi phamo, boina sem nom ho jeh a hi, gal inei uva, ikisat uva, ikimat uva, ikitha be uva, innocent mona neilou tampi tha be diu ham, ahilouleh kihilna inei uva, cham le lungmong a ikhosa thei diu ham, ti hi kasei kidih asa jiuvin. Ahivang amahon atup pen tah u chu, mi guh mi um talou hinte, ti chu atahsan u ahin, ahin ikam cheng uva hi, sei hon la um tapoi jong tileu, eiti khoh teng chu ahi ti ding. Hiche mi 14 kilha lou jeh a chu, vangphatpi chun numei ho le tehse thuvet chu ahin malha jep ta. 14 kihen den a, ipoi den uva, lhakhat lampi, Kuki Inpi in shutdown abol jong hi, a 14 khohsahna chu ahi. Athu kaja dan in, Leimakhong lama ho loi jong chu sepai jong hin amusa ahitai. Hilanga eini 14 kiman ho loi kilha lou jeh a chu, chi chu kipodoh hen lang hile, mipi sosang chun 14 jong chu amal pel dia tahsan diu va chu khongai ngai hi ve ti jong chu ijao. Pathen in thil kidang tampi eibolpeh u hiche sung sunga hin. Pathen toh jong hatah in ikinai be uvin, khopi sung jong hatah in nataovin jong haosapi in seitan. Kot kikhah, houin kot kikhah lou hela, asun ajan a kitaonau chu. Hiche lai keuseh ahipon, khotina, houbung tina, kaikhomna jouse atuma, taona kisema, hiche khopi a mi kiman ho kilha theina dinga chu taona inanei uve. Hiche ho jouse hi Pathen in tunia hi eiho a dinga chu kipana eisohpeh uva, Pathen koma kipa thu isei diu ahi jeh in lungmon umin, chule akiman sopi hon jong thil tampi najildoh diu katahsan in, ijamati loule nachih hut diu jong katahsan in, ijamati loule Pathen jong halaiya nanai chom diu jong katahsan in. Hiche hinkhoa kona hi Pathen in ipi dinga eihuhhing ahidem, ipi eibolsah nom ahidem ti khat vang hi nanei cheh diu kadei in, nahuhhing pau Pathen dong un lang, aman nahinso nom nalai pau chu ama lungdei bolna nanei cheh diuvin kadei in ahi. Nampi hinkho hin 2023 a kon chun phai gam a hung kinodoh. Phai gam a hung kinodoh jou uva pat hin, aphai gam a chu ima jouse office alen jongle neo hijongle um ahi jeh in, news kiti ho jouse jong chu a head office chu phai gam a um ahi. Editor jong amaho ahin, a news le jong amaho ahin, eiho hung uva, ihung bulu uva athinau kisana jong chu amahon Kuki hon ihung bulu jeh uva VV ho thi ahi, tia asut uva, vannoi leiset ana the u ahi. Hiche tekal bol ding khoh dan dan chu May a thilsoh ahin, June tarik 1 in Kuki Inpi chu lai kei jong Semang kapan lai ahi jeh chun Guwahati a meeting akikouvin, hiche tekal bolna ding khoh pen tah a kigel chu media ahi jeh chun, media bung jouse amahon a control tah jeh in, eihon social media pa hi media cell khat phutdoh utin, social media joh a hi adih isei ngai e ti pa hi, ahin kichepi in. Phai gam a chu network um talou jeh in, internet akha tah jeh un, pam langa um khangdong, Twitter tham thei, mi 40,000 a kipat na 50,000, asun ajan talou hela, iboinau pa adih hi iseisa ahi. News a ipi hung kiso jongle, mi 40,000, 50,000 hiti joh ahi, tia asei pa chu, mipi in ahin tahsan in, vangphat umtah in South India houbung tampi hin tildoh peh uvin, kum ni sunga IDPs hon neh diu, neh le chah jouse chu, sil diu, sil le chen, pon gei a jong ihin peh u ahi tia katahsan e ti chu. Chutobang ho chu hilouvin, apam lang gei jong tampi fit ibol un, America hihen, London hijongle, England hijongle, seipeh dei chan iseipeh ho chun na nasatah in atong in. Adehset a, ichanu, inu, isopinu, itah ni akeuva hung kikai, lim hung kisodoh chun vannoi pumpin nasatah in Kuki ho chu koi ham, ichan geiya hitia hi kibol ding hitauvem ti chu ihin hedoh thei nalai uvin ahi. Hichea ibol u thil khohtah khat chu ipi ham itile, hiche media a ijo lounau khel a chu alternative khat igon uva, hiche alternative pa a chu adih isap thou uve. Tuchung gal jeh a thi a Pu Reverend Doctor V. Sitlhou in asei chu, Meitei toh igal u hi jou toh kisat ihiuve, ilel lou beh diu ahi. Adih a ipan diu ahi, ajeh chu amaho ajou a pang ahiuve, tia adampehna ana sei khat chu isuhmil lou diuvin kadei. Tu kah lah a hi, lhakhat sung tobang a hi kachena jouse a, katohphah jouse koma jong kasei khoh khat chu, adih a ipan diu pa hi angai in ahi. Meitei toh kisat a chun adih in ipang un, Pathen in eikithopi uvin, atam le vang hapta khat chance neipeh uvin, aboncha kachaidoh diu ahipoi kati uva, abangin pung 12 athum a, nei kachaidoh ding ahi ti ho chu tuni chan geiyin kum 3 aval tan idon nalai u ahi. Hiti hi Pathen in eipanpi jal u ahi. Adih a ipan jiu ahi. Tukah lah Naga ho toh ikikah uva hin, amaho jou le nal bolpa hi ipom nom un. Narrative semna dingin jong jou le nal ibol un, adihlou ibol un ahi, hiche hi. Tuni khoa Pakai lhacha khat hina a, adih poi ti hi namasang uva kasei nom ahi. Hitobang hi bol lou ding ahi. Narrative semna ding henlang ipi semna ding hijongle, adih a ipan diu ahi. Ajeh chu Pathen in ahet ahi thil jouse. Van le leiset pumpi ama ahin, lenggam jouse jong ama thaneina ahin. Daniel bung 4 chang 17 a asei chu, aman alungdei miho chu hiche lenggam thaneina chu ape ji ahi. Amimo penpa jong chu atuna apeh thei ahi, atipa hi isuhmil lou diu kadei in ahi. Ipi soh ham hiche jouse ahi. Ijou seinau jouse phatechan jui leu chun apha khatcha umlou. Ilel cheh, ilel cheh u, imitmo cheh cheh u, thusei lasah jong ihimo cheh cheh u hinkho pa hi namudoh diu ahi. Hijeh chun tuni kho hin nam lamkai hin, hou lamkai hiuvin, minam hiuvin, chule gamsung lamkai hiuvin, akikhom jousen athah beh a ikipat phat kit diu hi kadei. Adih a ipan diu, atah a ipan diu, jou le nal a ipan lou diu ahi. Jou le nal chu Satan a ahi. Thuphon in aseina chu, jou le nal sei chu Pathen lenggam lut lou ding ahi tina lai ho chu pansatpi thei poi ti hi lunggil tah in gel utin, adih a ipan diu hi ingaito diuvin kati nom in ahi. Hichea ipanna diuva Bible chang phabep kaga sim nom in. Joshua, Mosi in lamkai dia aphondoh a, availhahna pa chu alehlam pa halkhat kasim nom in. Pangdet in, lungngam in, apu apateu peh dia Pakai in atepsa gamsung losoh dia hiche mite lamkai ding nang nahi. Pakai amatah in lamkai intin, naumpi ding ahi, nathonsah lou ding, da jong nada ponte, meidoi in kicha hih beh in, ana tipeh in ahi. Hiche hi haosa ho hin, nam lamkai ho hiuvin, ilunggil tah a igel uva ipansatpi diuvin kadei. Joshua in hiche chu amanchah a, kal asat lhung kei hinkho pa chu imudoh thei u ahi. Chule Daniel bung 4 chang 17 lai a hin, hiti ahi jeh hin muntina cheng mitin in heuhen, mihem lenggam jouse chunga thanei chu hatchungnung Pathen ahin, lenggam ho chu adeidei apeh thei ahi, imacha loupa jeng jong apeh thei e, atin ahi. Lenggam jouse chunga thaneipa hi ama lungdei joh ahi, ihol diuva thil khoh pen tah ahi. CM pa lungdei jong ahipoi, PM pa lungdei jong ahipoi. Ihol diuva khoh pen tah ahi. Lenggam jouse chunga thanei vaihompa, agam pumpi neipa hi ahi ti hi sumil pou hite ti chu katem nom nau diu pen tah ahin. Aman adeilou pen tah chu jou ahi ti hi het uva, atah a, adih a ipan diu hi. Tuni khoa phat chomcha khat sunga Pathen thu a ikihil u hintin, Pathen thangvah u hitin. Tuni hi Pathen thangvah nikho ahi jeh in, kangaiton, taona iman diu hi kadei. Iboncha Pathen anga kisunem a, kipa thu isei soh kei diu hi, maban hinkhoa ivaihom uva pan ding hi thupi pen din kagel in ahi. Hijeh chun kigo hitin, eima kilah theina chea, maicham jong isem un, kipa thilto jong ibol un, chuho jouse jong taona kop un tin ken taochaina hin nei kati. Eima kilah theina chea ibonchauna hung jousen kipa thu isei theinau, Pathen anga thupi pen tah ahi jin. Taona nei hite, achaina ken hin sem in tao hite. Ka chenna vannoi. Tuni nikho hi Pakai, hijing Pathen, amu theinau hi nang jal ahi. Ijeh inem itile Pakai, hijing Pathen, Kuki nam pumpi, ka nam pumpi uvin, ka kho ka kho cheh uvin, ka umnau mun cheh in, ka naote ho hi entang a um ho hung kilhadoh theina dingin, ka it theina cheh uvin, abangin an ngol in ka tao uvin, bilhilom pumin ka tao uvin. Kapumin kataovin. Pakai, aching angol kiti louvin. Iti chun amaho kilhadoh theina dingin kataovin. Miching mithem ho jong Pakai, hiti chun ama hitheina chena kimangchauvin. Iti ho jouse lolhin theina dinga, kamiching kamithem ho le kanam lamkai ho, kahou lamkai hovin, kanaote ho hungdoh theina dinga kisahlelna ho, nangman athusei lasa ho phattheina boh a, kagalteu lungthim sunga lut thei a, hita chu Pathen amaho lung ahung kihei a, kanaote ho hi ahin lhadoh theina dinga kataona ho chunga hin, nangma nahung kikumin napang cheh in, jeh in Pathen kapanna ho jouse phattheina neiboh peh uvin. Tunin kanaote ho hi, aji achate toh kimuto uvin, anu apa toh kimuto uvin, a insung mi a unau toh nang jal a kakimuto thei uve ti hi kaheuvin katahsan uvin, Hallelujah tin nangma kathangvah uvin ahi. Pakai hingjing Pathen, kanam pumpi uva thutah le thudih a kadin uva, tua kagentheina ho jouse jong hi ahung kile kitna ding nikho kangah jing uvin. Pakai, hiche nikho chu neimusah uvin lang, nangma loupi tah a kathangvah kit theina diuvin. Adeh in Pathen, Meitei ten Pathen ahepouvin. Ahinla tua gal a eibolpi te, eibol teu hi, nangma katahsan khompi teu ahin. Keiho teni hita kakidoh uva ahile, nangma houlou Meitei ten iti nangma namudoh thei diu ham? Lungset tah in he Pa, kalung kahei uva. Keiho nite hin, nam nite ni hin, nangma houlou, nangma helou Meitei te nangma kahetsah theina diuva, kakah lah uva chamna kasei uva, nangma loupina kaphondoh theina diuva, neimangcha cheh uvin tia Pakai Jesu mina kahin. Adehset a Taphou Christian Church nangman haosapu ahin, khosung mi ho jouse nalungset in, adeh a Kuki nam pumpi lunglim tah a kaumnau hiche khopi sunga ka it tah u kasopi ho mi 25 lam ana kihen tang jeh a, boina jong tampi kahin thoh u ahitan, Kangpokpi District pumpin jong lhakhat lam shutdown jeh a boina jong kato u ahitan. Hiche ho jouse chunga nangman navaihom a, kagel u kallampi a Pathen akiman jouse jong damsel a lhadoh a hung jeh in namin loupi kathangvah u ahi. Hiche kipa jeh a tunia haosapun kipana kin thupi tah in gon a, nam pumpi lunggim a chol a pang ho le kasopi ho, adeh a insung mi lunggim genthei hahsatna thoh ho jouse chunga kipa thuseina ahin sem jeh in, hiche jong hi nangma loupina hihen tin nakhut a kahin lhandoh u ahi. Tunia kakipa bang uva hi Pathen, khat chang cheh hin nangma sumil louhel a kapan uva, katoh diu kin ho lhasam louhel a kabol jing u ahithei taina dingin neipanpi uvin lang, tumasanga neipanpi bang un kalamkai ho nangman hetna chihna giltah pen lang, anam dindohna dinga akhoh laitah a, tupet tah a Pathen nangman nalhendoh a napansahna pa ahi, alolhin thei taina diuvin jong napanpina ngen katao u ahi. Hijouse nangma thu bang hijo hen tia, tuni khoa adehset a 25 hung kilhadoh ho jouse jong damthei phattheina napeh a, lhokam sunga kona hung kilhadoh tabang ahi jeh un, mentally a jong, physically a jong boina tampi ato diu katahsan e Pathen. Nangman damthei phattheina pen lang, hiche hi nakouna tabanga jong gel uva, adam sung uva nangma sumil louhel a naleng natohna hinkho man theina diuvin jong panpin tia kataopeh u ahi. Hiche khopi sung jong vengbit jingin Pathen, nangman boundary chin laitah a cheng, midang in atolkhum chah kheh, akolkhum chah kheh hijongle, vannoi leiset leng le lal thaneina jouse, lenggam jouse chunga vaihompa, aneipa Pathen chun nalung ahi a le hiche khopi jong natundoh a, adang se sanga jong hi lena nakoi thei nalai ahi ti kahen, nangma khut a kahin lhandoh u ahi. Tunia na anga maicham kasem ho jong nakoma gan kihing lha theng tah bangin hung kilha hen lang, gimnamtui bangin nakom hung lut hihen tin katao u ahi. Maban hinkho eipui un lang, hiche khopi sung jong dalha hih uvin. Tu chunga kiman ho jong damthei phattheina pen lang, hinkho sotpi damsah in tia, hijouse chu napanpi tha thilbol theina ngaicha, eingailu a hing jing ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Keiphat chan. Pa umin, Pakai lhachapu chunga kipa thu isei u hihen lang. Tuhin, houlimna lang ilut kit diu ahin. Tuna kin hi, kin dang chan satha, kin ho tobang lou. Ahi jeh hin, thu ahi. Acha thu kisei ho hi, ingai diu ahi. Pontho tah a, ingai diu ahi ti chu tunia hung kikhom mipi ho, kan tem kit in tin, program a jao lou. Tuhin, Hengbung Baptist Church hon phat khat in lahpeh uvin tin, amaho phat toh kilhon a chu, akhoneipan phat mun ahin lahpeh ding ahi. Phat masa in chanpha ichan u Pa Pathen thangvahna le loupina kahin pe ahi. Ani channa a program a jao hijongle phat mantam tah in peh u lamkaipu chunga jong kakipana kahin phong ahi. Tuni nikho kiti hi achesa phat a mitlhi lhonga ina nga jing u. Chuteng le hitobang chan u hi tile ichan diu ham tia gamsung namsung mipite hon lungleng vai tah in ina nga jing u. Tunin Pathen in phat hoitah eipeuvin, hiche toh kilhon in kinte ho jong tohgonna noiya banban in hung che tauvin. Hijeh hin tuni hin hiche kin a hung kalsong a ja dinga lom tuni kin thempu ahin, chuteng le mun chom mun chom a kona Pakai lhacha ho ahin, chuteng le gam le nam a dinga phat mantam tah sun le jan a pe jing a lam chom lam chom a kona CSO ho ahin, chuteng le pute, pate, nute, pite, sopi u le nao hung kikhom ho jouse tunin keima jong Pakai lhacha khat hina, chuteng le Hengbung houbung thalheng a kahung din toh kilhon in nachung cheh uva kakipana kahin phongin, chuteng le kajana jong kahin phongin ahi. Tunia kahung dindoh le ahile, thildang ahipon, hiche kin loupi tah Pakai anga kipa thu seina maicham kin hin sem, hin gong a adeh in, chulai Taphou Inpipu ahin, Hengbung Inpipu ahin, amani chunga hin Hengbung houbung mi, khomite hon jong atumbeh in sangtah in amani chunga kakipanau kahin phong uvin ahi. Ajeh chu sum le pai senga, lungthim senga ahin gon lhon ahin, langkhat a igel a le bol dinga lom tah ahi tia jong chu lah thei ahin, bol dinga lom tah ahi kiti jongle sum le pai, thil le lo ho angaicha kit in, hiche ho jouse jong amani in kilungto tah a pan ahin lah lhon a, ahin bol lhon ahin, hijeh hin amani chunga kipa thu iseina chung uva Pathen in amani jong damsotna pe lhon intin, avaipohnan, avaihomnan a Pathen a konin vaihom them theina, gamsung namsung a dingin lungmonna le lhamonna hung hi jing lhon hen ti jong chu isei doh nom uvin ahi. Tuni hin Hengbung Inpipu hi ijal uva ahung jao thei tapoi, alim imu tapouve, ajeh chu alou theilou tuni hi ama jong chulai muna hi jao tei dinga chu jani a kona chu kigosa um ahin, ahinla emergency ti mai katin, gamsunga dinga neh le chah te ho ahung lut ding jeh hin, eiho gam kol sunga hin MLA thum inei uvin, thum lah a ni hi pan alah thei lou jeh in ama tah hi akipatdoh lou a le hiche neh le chah ho hi ahi ding banga hung lut thei lou ding, chuteng le security ho jong hi ahi ding banga aman aumpi kit lou a le ahi thei lou ding jeh ahi. Pang nom lheh jongle gamsung mite ngailutna khohsahna jal a hi, hiche lai kin pa hi adalhah a ama hi Kangpokpi lama ana kalson ahi ti pa hi ahung kikhom mipite ho jousen jong ina hetthem diu hi tuni hin seichetna khat, phondohna khat kahin nei hi ti chu kahin phon hin tin, ina gel khel lou diu hi ti chu chaina kahin sei hin tin tuni hin. Taphou Inpipu ahin, Hengbung Inpipu ahin, amani hi Hengbung houbung mi, khosung mi hon jong thilpha le pha ahin bolna chunglang a kipa vetsahna, chuteng le kakipa nau kamchang keu hilouvin thilpeh in jong kabol nom uvin jeh hin, Taphou Inpipu ahin, Hengbung Inpipu mi jong le ala thei penpen khat hung dingdoh un tin, chulam a hin lungset tah in hung ham in lang, houbung secretary pu in pon chu hin chai in lang, leng ana in pi dingin temna kahin nei ahi. Chuchu ahin, achaina in, nu le pa, pi le pu, sopi u le nao adeh in, mite khut a hentanga um ho jousen, tua patsa, achesa phat gel talouva, mabana hi Pathen toh kinai a, Pathen toh hinkhom a, lungmong tah a hinkho naman diu hi Hengbung kho mipite hon kahin vailhah nau ahin, Pathen in nangho jouse chamna le lungmonna napeuvin tin, maban hinkho a kipana lungmonna in Pathen in naumpi tahen. Kakipah e. Phat masapen in tahsa damna eipeuva, chuteng le tuni maicham kin ilungin ana kigel hen lang, boldoh tei dingin ngaitona ana kinei jongle, Pathen in eilungset lou uva, phat pha imu lou le, kigong jongle kilolhin lou ding ahin, amasapen in aman ilungthim a igel ho tohdoh tei dinga ana kingaito ho eitohdoh sah jal in, Pa Pathen komin kipa thu kahin sei masapen e. Tuni hin jouvin program tolpan ahin seitan, lemna thuseina jong kikoi poi. Kei chu akop goma dinga eingansei u ahi. Hijeh chun thu masapen in, u le nao eingailu cheng, pama kona hung hen lang, chule hilai khosung muna, khosung mi, houbung mi hen lang, jathei dinga lom, nam sunga nam lamkai ho, hou thu lam dola, hou lamkai ho, teng le tuna, in thempu a pang dinga deisahna toh kilhona, tuna hin panpi pau, Doctor Pu ahin, naboncha keiyin program chu kipan ta jongle, amasapen in, hiche khosung haosa hina le, kinga Hengbung haosapu hina, chuteng le, akiman mi 25, insung mi ho tah langin, naboncha keiyin, kalemna salam kahin pe uvin ahi. Tuchung thilsoh hi vel sei kit dingin jong kasei nom poi. Hijeh chun athoh hah in sei kit dingin jong, imanga mat kit dingin jong akidei. Ahinla Pathen in ichan dinga asel hah ahi jeh chun, ei nop le da thu ahung pon. Ajouvin kanu Houlim in thutah aseitan. Tengle khosung mi adang tampin jong hen tin, ichan dinga sep lha chu inop lou jeh a kilah da tange ti thei jong ahilou jeh chun, Pathen koma kitaovin, eina, ichihna, ithemna, iboldoh ding aumpon. Chuteng le kaloi kabol, kahetna kaseidohpi thei ding aumpon, kanei kagou a kachohdoh thei ding jong aumpon. Hiche laitah dinmun a taona kimang chu ipi ham? U le nao khosung mi akiman mi 25 hi, kei hina kaseidoh jou ding aumpon, kathepna kaboldoh jou ding umlou ahi jeh chun, Pathen in nam sunga nam lamkai ho, chuteng le keng le kang a eingailu u le nao, houlang dola hou lamkai ho, Pathen manchah thei mi hi in eipeh a, hiche jouse hi dam le mit a avel a kimuto kit ding ti hi Pathen eipanpi den a kitao. Hichu kei taona thupi pen tah ahi. Hijeh chun tuni hin loikhat hin ahelou lai a um diu ahin, mi 25 hi Tapou khosung keu seh ahi. Hengbung khat ajaovin, Kangpokpi a khat ajaovin, chuteng le Gopibung, Kaithelman koma Gopibung ho khat ajao. Thilsoh ni tarik 13 nin, kei jong khomun a kana um pon, Kangpokpi a ka um in. Ahinla thilsoh ho jouse chu apet pet le chun kajan. Kajat toh kilhonin, khomun a um ho, chuteng le Senapati chipetna isopi police langa alen Thangkhochon, Additional SP, apet pet na thu kaja chu phone kabol a, kakihoupi a, khosung mi hiti hin aum tai. Lamka tui kah chena vin mi akiman e. Hichun agana gangin na sepai ho nasol a, nadel a chol ho hi nalahdoh louva ahile, thilsoh hi lam chom chom a thilsoh hung soh be be ding aum e ti chu thupeh kana nei. Amaho jong agana ganga chu akipei un, ahinla amasapen group ho chu amatna mun ho kaseipeh a kasol le, ana um tapon, apomang tan. Ani channan thu le la hung gin toh kilhon a chun u le nao, Senapati a kona eingailu u le nao banga kiumkhompi ho, nakhomi ho, niseh a lou kon kagamsung uva um ahin, amaho jong chu um tei diu ahin, i kalo a phone kabol vangin ka phone ala pouve. Hichun agana gangin phone bol in lang, amaho chu phatecha um tuh nati uvin seipeh in ti chu thupeh einei. Ahin, ken jong apet tah chun amaho number kanei lou jeh chun kabol thei pon. Ama maman phone hin bol kit in, kakihoudoh uvin, sepai ho kom jong kasei tai. Kakho uva um nai ti ho ama chun seipeh. Aken jong achaina chu, chuchu ahile kipa um behseh e, gangchei in nahaosa ho chu seipeh in lang, police station gathah. Hicha kona chu police ho aban chu keiho kihou tauvin, ti hi thupi kanei e. Ahinla, amahon jong police ho chu kei sanga asei masat jeh u chun ache uvin agapuidoh un. Hicha kona police a kona hung nauva thilsoh chu ihe tauvin. Police ho jaona kiman ahi tauvin. Chumasanga hon khat ana kiman chu sepai hon alah pouvin, anungsanga ho se hi police jaona kiman ahi. Hichun thu chu akithang jeju jeng tan. Alou nei jong kihepon, apo tauve, hilanga che tauve, ti ho thu chu chachan aphat jousen athu chu akija. Ahin, nilhah ahung hitan, nilhah ahin bolbe ding jong aji, adang jong aum thei pon. Chate naote ho toh kakihouto un, hiche hi agana ganga FIR case bol angai e, ti chu kahung kihou un, anilhah mama chun FIR case chu police station a che jong kiche thei lou ahitan, ahinla WhatsApp in kathot thot in, lekha chu kajih un kathot in. Apet tah chun ken jong koi chu koi ham ti hi kahet lou lai ahi. Akiman ho hi, amin chu ahin sei nauve, mi 25 chu aboncha keiya koi kho koi kho ham ti chu kahepon. Kahet lou jeh a chu, Tapou khomi kati a aboncha keiya kajih lha a FIR case chu kabol khum ji ahi. Amin cheh chu kajih a. Ahile athu chu kahin khol u le, hiche kabol chai nung sanga hin, Hengbung jong ajaovin, adang dang jong. Akoi chu, koi chu aumpon. Upa ma mo jong katu kachate u teu seh. Hilai a hi pansau a, sum le pai hung kilo. Hiche ho chu aban ban in ahin kihe tan. Ahinla, nilhah chun, kinga Inpipu, Pu Haole kom jong, phone kabol in, he o, nangho khu jong khat pang ahile kilom in, kabol peh chun kana hepon, nomo sa hin keiho khum in kaji tai, ti ho chu ama kom chun kaga seijin. Aman jong, "Ei, mama apha behseh jenge, akhoh poi, apha behseh jenge," ati. Ati chu ana hin, thubul chu kasei e. Hichun, FIR case a chu, Tapou khomi tia kisei phat na chun, achom in jong kisei tapon. Aboncha keima chu khomi a kikoi a, khomi a chu, u le nao tampin jong het u, tuna kasei doh ahi, ahe jong um intin, chumasanga nahe jong um intin. Hijongle, thakhat na chu Tapou dan a chu abona kisei soh kei a hung che ahi. Hichun akipat nia pat na hin, tuni hin kasei nom chu, nam sunga tarik 13 ni thilsoh hin, 14 ni jingkah in Sailka lamkai ho, Kuki Inpi lamkai ho, tengle KSO, adang dang u le nao Kangpokpi a, ajapha chan tile lamkai ho chu chomcha khat CoTU office in katou khom un, ilou apha ham ti ho chu kakihou khom un. Kakihou chai chai un, Deputy CM nu in akalhailut un. Thu le la ho chu ahung kikihouvin, aman jong bol thei chan abol dingin kahung kitulha un. Tengle Inpi langa kona, CoTU langa kona, lam chom chom a kona, lamkai ho jousen jong panna thei bol chu pang dinga chun kahung kitulha un. Kahung kikhen un. Hichea kona chun nikho ahung chen, ahung chen ti chun aban ban in, tuni hin achomlam tah a kei sei dinga chun, tuchung thilsoh chunga hin CSO langa kona hihen lang, chutengle inam sung uva igollhang ho hihen lang, ahilouva ahile individual puma houbung lamkai ho lang hihen lang, kiloikhomna ho thu a jong lam chom chom a, chutengle houbung tin, khotin, U le nao apang lou aumpoi tu chunga hin. Organization in eihon jouse jong mun khat a apanna thei cheh a pang cheh ahi. Ahinla, tuni hin kakipah lamna chu ipi ham? Eingailu, eilungset, eikithopi. Ama personal a, houbung level a, kho level a, ahilou ahile, lam chom lam chom a kiloikhomna lam chom chom a, eikithopi ho jouse tunin kamin phah jou tapoi. Hijeh chun nampi level a chu Kuki Inpi jaumtah President pa hin atohkhompi aloi ho kim, chuteng le Kuki Inpi Sadar Hills President pa le atohkhompi ho. KSO, Kuki Student Organization General Headquarter le atohkhompi ho. Chuteng le SAHILCA Chairman pa le ama atohkhompi ho. CoTU a lamkai ho le lamkai changkhompi adang dang ching ho. Kamin phah lou lou tampi aumin. Adeh chun government side langa chu iti kit teng le, jaumtah tutu a Manipur a CM pa jong hatah in apangin, Home Minister pa jong apangin, Deputy CM teni, Milong pa ahin, eiho a nu ahin. Teng le MLA, Kena Inpi Pu Hauhaolet ahin, Saikul MLA nu ahin. Koima hi aum thim a aumpon, apang lou a aumpon. Houthu lam dol a iti teng le houbung sunga kiloikhomna, eiho tuni kin thempu pa jong asei tan. Ama tah, chuteng le aloi agol atohkhompi tampi, kiloikhomna lam chom chom a kona houthu a jong, houbung level a, houbung sunga natong, pastor hihen lang, gambih level a hihen lang, mun chom chom a, lam chom chom a um ho, sun le jan a tanglouva taona manga. Kho level a iti kit teng le, kho haosa, chuteng le, nungah gollhang, nupi upa, nupi ho, Kuki Women Union, Sadar Hills a hihen lang, chuteng le, ipumpi uva hihen lang. Hitia hi, lam chom cheh a ibol thei u, ibol pau hi. Ajouvin jong isei tauvin. Achingin jong achihna dungjuiya asei. Angolpan jong angolna dungjuiya aloi agol khat koma taova. Mi toh, loi toh, gol toh kihou theilou sesen jong Pathen koma maicham asema itao. Houbung sunga, kho sunga, hitia hi pan ilah u hi loupi kasa behseh. Eiho khosung ding ngailutna le lungsetna jal in. Ikiphinna ho jouse hi lam chom cheh a, ipanlahna ho jouse hi Pathen in amu. Tuni hin hicheho jouse ipanlahna ho lolhinna ti ding ham, Pathen in itaonau eisanpeh uva, isei bang bang u le igel bang bang uva, itaona bang bang uva, koimacha alim a bihel a damsel a mi 20 langa hung kilha u hi. Loikhat chun ahin sei un, thil kidang hi tu chunga thilsoh hi ti loi aume. Milong hon amat uva kona ahinga hung kilhadoh ti loi aume. Ahoiche chu hile thil kidang ahi mama jenge. Hijeh chun tuni hin kasei bang chun, ja dinga lom tampi, ngailut dinga lom tampi hi khat khat in kakou jou tapon. Ahinla, inampiu level dinga chun, jaumtah Kuki Inpi ho ahin, chuteng le CoTU ahin, SAHILCA ahin, nam level a teng le nupi kiloikhom ho, Kuki Women Union ho ahin, hitia hi nam level a hi kou thei thei pa joh hi, uva amaho chingjaona hi maicham khat semkhom ding ti hi kei kahin, tuni hi abol ahi kei changseh kahipon, keiya Inpi Pu Kahaolet ahin, chuteng le tu chunga hung kimang mi 25 ho hin, tuna maicham kisemna hi amaho jouse jong agong a chu keiya Inpi Pu toh kei kahin, ahinla mi 25 insung mi ho jong hin keiho jeh le jal a lhakhat lamseh khosung mi, houbung mi, inam sung u, ilamkai ho, imu theilou, lum theilou, ne theilou, don theilou a, ichan gei khat lunggel, lunghemna inei pau hi, iti keiho thipbeh cha kaum diu ham, keiho jousen jong amaho chunga kipa thu kasei nom uve ti hi, ahung kiman 25 insung mi ho jong hin ahin sei u ahi. Hijeh chun, chuti ding ngal chu ahile, achom chom in bol pou te, lhakhat in bol u te tia hi. Akiman insung mi ho toh, keiya Inpi Pu toh, kei toh, kakithokhom uva tuna hi maicham hi sem u ahi. Hijeh chun, u le nao, kasei bang a chun, hithei tave hen lang, changval chia eipanpi ho hen lang, houbung jouse hen lang, houthu a lamkai jouse hen lang, society level a lamkai ho jouse hijongle, jaosoh kei hen lang, tuni hin kibol thei lheh le, lolhing ten dingin kagelin, ahinla iphat ho, inupa ho, khat cheh in kikou jongle ken kahet jou lou jong tampi um e, u le nao eipanpi ho. Kei koma hin seilouva agu a pang tampi jong aume. Kakoma hin sei seh seh jong, seilou jal ahipoi. Amin jong phalou pon kati. Atam atam jeng ahi. Hichun nabonchakei chung uva, kin nei ho, tuni kin nei dan a, kin neipa dan chun hung kisei leng, kin neipa ka u jong hung talou jeh chun, kei eingansi hin tin kagel a chu, aman asei ding lam chomkhat kakoipeh, ken kasei ding lam chomkhat kakoi hin, tuni ama hung pan thei talou jeh chun, kasei mo lheh vanga chu akop gom a kahin sei ding tan tin. Hichun nabonchakei chung uvin kakipah e. Neipanpi nahou. Tuna hung jao ho hen lang, ahung jao jou lou hita jongle, u le nao, neikitopi nahou kakipah mama jeng, sei jing dingin kakipah uve. Aban kit in, tuni hin nangho jouse chunga kipa thuseina jong ahin, langkhat langa chun eiho insung, eiho namsung level ti ahipon, amaho vang ahung pang thei tapon, amin jong seipong katin, a organization min jong seipong katin, ikinahpiu ahivanga, tuna hi kasei nom chu, isopiu Naga ho lah a jong, tu chunga hi kathi le thi tange tia pang ngapcha mi ijat ham khat jao kit. Tunin vang kakou tapoi. Ahi chu kou jongle amaho jong mi vetsah chang ding ahi. Hichun chenkhompi jet le vei a um ho ahin, loi le gol ngailutna neitah a nakivoppi ho ahin, insung khat banga kilhatpi khom ho ahin, tengle akiloikhom nau amaho aphung aphung ahilouva ahile, anam anam a iti diu ham, jat chom cheh a kiloikhomna nei kit u hin, amaho lah a jong hi hitobang hithei lou ding tia, ha pana panga ha sei a sei a, amaho lah a jong ha pana panga ha sei a sei a, agu a, guhthim cha kithutoh jing, kihettoh jing, hichen sei un, hichen bol un, hitin hin bol un tia agu a eipanpi u jong, ijat ham khat alah uva hi pang ahi ti hi, tuna hi amaho pan lou vangin, amaho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Tengle, kipa thu hi seichim ti aumpoi. Sah le langa chenkhompi u le nao ahi ding chun, Kangpokpi town hi inam pumpi uva Sadar Hills a, ahilouleh Kangpokpi district a dinga ikineppi pen u township ahi. Hichun ahahsa, anom, abai, ima jouse ikilahna mun ahi. Hichun Kangpokpi Town Committee hon jong nasatah in ngailutna jal in dharna touna hihen lang, ahilouva ahile neh le chah hihen lang, lam chom chom a kona amaho a kona jong kithopina ipe jing jing u. Hichun amaho min jong kapha nom in. Hichun Kangpokpi Town Committee ho chungin jong kipa thu kaga seije. Aban kit in kakhosung mi hijongle, tu chunga hin nute ho, kholai sunga nute ho chunga kipa thu nasatah in kasei nom in ahi. Ni ijat ham khat amaho chate naote kimat sunga hi sun nilhum lhum a genthei tah a kou uva ahi. Hilai a Tapho a Women Welfare ho ahin, kinga Hengbung a Women Welfare ho ahin. Kakhomi uva hi kakitho uva, ahung kilhadoh ni gei uva hi. Nupi hon pan nasatah a la kicha hi. Amaho pan phat jal a jong, kho le veng ahin, a insung mi ho, akiman ho dinga jong lungmon lhamon na um ahi. Amaho jouse chungin kipa thu kasei ahi. Ateng le, houbung lang dol in jong, ajovin kasei tan, houbung tina taona kamanpi uve, keiho jong katao uve, jang tua in, hitin, khatin tia, phatseh a thu hin pe jing jeng uva tampi aume. Hitoh kilhon chun, amin cheh in kiphai jong pon tin, hijongle, hiche lai khosung muna, houbung lamkai ho chungin jong kipa thu kasei, ajovin jong ahin sei tauvin. Phatseh a taona manna dinga program kibong a, houbung lamkai ho niseh a lamkai uva, ahung kilhadoh jou nung gei uva jong, hitia hi, houbung sunga hi, houbung lamkai ho panlah ho jal in jong kipa thu kaseijin. Hichun u le nao, tuni hin khat khat cheh na min a min phah ding le kasei banga chun seihai ijat ham khat um ding ahi. Ahinla, ipumpi uvin, inam pumpi uvin kati nom e. Houthu a lamkai ho hen lang, politics a lamkai ho hen lang, CSO ho hen lang, thamchoi a nam lamkai ho hen lang, loikhomnauva ilamkai imopoh u tu chunga hin, ahi ding in hiche khosung mite dinga hin nasatah in pan ilah uvin, ipanlahna ho hi kei kasei thei jeh jong ahipon, kei nei ngailut jeh jong ahipon, nam pumpi dinmun ahi jeh chun, khosung pumpi na ngailut uva, nam pumpi ngailut uva, pan ilahna pau hi, nabonchakei chung uvin, lamkai alen pen a kona aneo pen ding ipanlahnau hi, ibonchakei uvin, nachung uva kipa thu avel vel in kasei kit in ahi. Tu chunga kamudoh chu, ikitoh pouve, ikitoh pouve tia isei vang uvin, thilsoh umlou vang chu, kitoh lou umpoi, ibonchakei uvin pan ila soh kei uvin, ikitoh uve ti chu kamu e. Ahin kamudoh khat kit chu, nang hiche chu, kei hiche chu kiti jongle uvin, igalmite uvin vang, nang hiche chu nahi tia pumpi mai khen pouve. Galmi chun galmi min a imu ahi jeh in. Tapho kahi jeh uva kiman jong ahipoi kana sei tai abul in na. Tapho kahi jeh uva iman jong ahipoi. Ahilouva ahile akiman ho chu haosapu, Tapho haosapu muda jeh a kiman jong ahipoi. Ahilouva ahile akiman ho chun asuhkhel jeh uva man jong ahipoi. Kuki ahi jeh uva man. Kichai bep beh ahi. Hitobang banga chu nang kei kiti vang uva, inam sung uva, ijat sei vang uva, igal le tu le teng le, amaho khulha hong tin chi ho man ti kitina umpoi, thakhat isoh kei uve. Hia chu, u le naote ho, tu chunga hi, mudoh thei, jildoh thei, kei a kona, Ahilouleh ken kahetdoh chu inam sung uva hin, kalah teng le kitomona thusei tampi ahilouleh kidemtona thusei tampi um vang uvin, tuchung thilsoh in vang lungkhat thakhat hiuvin, ibonchakei uvin, pangkhom soh kei uve ti hi kamit tah a kamu a kahet hi chun kakipah e. Aban in jong pang jing ute, inam sung uva hitia hi pan lakhom jing uva ahile, nikho khat teng le, tunin gentheina hahsatna tampi toh hijongle, lolhinna ichan tei diu ahi ti chu kakinepna jong ahi. Hijeh chun keiho hi gamgi china cheng kahiuve. Thu ahung boi masangin, Ukhrul lang, hoilang lang aboi laijin, eingailu u le nao khat le ni, loi le gou hina a kihou teng le, nangho pi gamgi china cheng nahiuvin, milong lah a um nahiuvin, nakichat lou u ham, ti nati diu hinam, ahilouleh iti nakhosah uva, iti nahin diu ham ti hi tampi hi eingailu u le nao, lamkai ahin, lamkai lou hijongle u le nao khat le ni hin kakom a sei jiuve. Ken kana sei pen tah chu, aphamo ahipon, ahilouva ahile angeimo langa kasei jong ahipon. Kangpokpi a pat noi lang ho sese naphat uva ahile keiho lam hi ichat tilou ve ti kana sei jiuve. Ajeh chu, keiho hi chengkhom kahiuvin, kachenkhomna sung uva hi, amahon jong eihet u, keihon jong kahet u, koi khu koi ham ti kakihet uvin, kalhat khom u ahi jeh a chu, langkhat langa sei dinga chu, ikihet to teng le ingailutna jong um ahi. Ahin kakichat pen tah chu tu chunga katoh kha ahi. Aphamo langa kasei ahi. Kakichat pen tah kana sei chu ahile, ahiva kasei ta, Kangpokpi noi lang ho hin, engset louset napat lou uva, ima nabol lou uva ahile thilsoh lou ding kati. Kasei bang banga chu noi lang thilsoh jeh a langa thil hung soh kha. Abol ho chu athemmo ve ti thu a kasei ahipoi. Kana kichat chu kihung lhung chet ahi. Hilanga thilsoh kha chu langa hi revenge lahna dinga eikibol ding ti chu kana kichat ding jeh ahi. Hia chu tuchung thilsoh hi kasei bang banga hung lhung chet kha ahi. Hichun keiho themmo hi amaho phatlou jeh a kivang jong ahipon, kasei banga chu inam pumpi uva nam issue hung hi phat na chu amaho jong Kuki hina iman u, eihon jong amaho chu amaho hina ibol. Hiche jeh a thil hung soh, hiti hung soh kha ahi. Hijongle achesa chesa tai, tuni hin ivel sei teng le lunghan jong tampi umin, lhasetna jong tampi umin, tunin vang lunghanna jong kichai tan, lhasetna jong kichai tan, kakipah e ti chu kasei nom e. Pathen in itaonau sangin, Pathen in eilungset uvin, u le nao napanlahna ho jouse kamit tah in kamun, neingailutnau asangin, nabonchakei chunga navel vel in kipa thu kasei. Tun jong isei bang uva chu, ichih theilou le, gam ning koi a keiho banga cheng ho, keiho khoseh katipoi, jet le vei a ichen tampi um ahi. Kho hephalou khat le nin, nilah a ihatna lah uva, iumna mun uva thilse khat ibol jeh uva chu aning koi a, kho hephalou khat le nin agenthei kit e. Hichun chingthei tah a ihin diu chu ken jong kadei ahin, lamkai hon jong keiho aning koi a cheng ho hi neigelpi un, hiche ho toh a kasei ho jouse chu ahung lhung thei thil ahi nalai jeh a chu igel diuva, avel a nangho koma kahung tao kit e. Tun jong ipi toh be diu hepouvin, ahin, ajeh a, thu a lamkai pan maicham kin bol pan thempu pan eiseipeh bang chun, kei hina a kachepi chu thil dang aumpoi. Kadihna muna chu thi ding jong la ngapcha ding ding. Ti chu kei chepi e. Koima kanoisena jong aumpon, koima kamusitna jong aumpoi. Ahinla kadihna muna chu khat in einoise bol a jong thi ngapcha pang kahi. Jou a pan ding vang chu neocha khat jong kakicha. Kapan jou lou ding, kajou ding vang pang jou ponge ti chu kei ti a. Ka dihna mun a chu ka thina ding mun hi jong le. Ngapcha a chepi jeng ding ahi lunggel. Hichu kei principle ka chepi khat ahi. Hichun tun jong lamkai pun sei bang a chun thudih a din ding ti chu chepi a, hinpi a, u le nao ka chenkhompi, hilai khosunga, khosung mi ho koma jong ka sei ding ding ahi. Thilse lam pat lou ding. Ahivang min ei noise a le dihna thu ahi a le kithuh ding. I dih louna mun a vang chu mingol khat in ei vo ahi jong le kido ding ka ngapcha. Hia chu i dihna mun a vang chu khat in noise tah a ei bol jong le en jong le thuh le ti chu kei chepi ahi. Hichun saupi jong sei pong katin, ka sei banga chu tuna hi u le nao, tuna hung pang ho cheng ahin, ahung pang lou ho ahin, nam level a, kho neocha khat teu ahin, nam pumpi in nei panpi nau chu, na chung cheh uva kipa thu ka sei nom jal uva chu maicham sem uva, Pathen in ei lungsetna ho avel a thangvah kit na, ei kithopi nau, i taona ho, ei sanpi ho avel a phongdoh kit na tuna hi, ahiva ka sei banga chu Hengbung a inpi pu, kei, chuteng le akiman insung mi ho hi kitho khom a maicham ka sem u hin, nangho jouse chunga kipa thu ka sei u hin. Hichun, achaina teng le, ankong kisem ho jong u le nao, i boncha kei un, thil dang pe ding ka nei pouve. An kam khat khat cha jong le kipana jal uva, i neh khom ding chu ka dei jal uva, ka bol u ahi. Keini hinan, loi khat chun, lhalho ding, gamtin khomol, ahilou le adang dang, hiche level a lhalho ding ti loi jong aum in, ahinla. Tarik 13 ni a pat na hung cheu chu tarik 9 ni hung kilha u ahi. June tarik 9 ni a hung kilha u ahin, kiman ho ahi. Tarik 10 nin, kinga pan jong ama khomi hinan, akhosunga akimanpa, lhalhona kin abol tan. Ken jong hilai ka khosunga adang jouse chu lhalhona kin haosa hinan ka bolpeh tan. Tuna hi kipana seina ding, ei kisah lunghimpi ho u le nao, hiche laiya pat hin la, MLA ho ahin, Kuki Inpi ho ahin, Kuki Inpi Sadar Hills in CoTU ahin, teng le SAHILCA ahin, teng le organization level lam chom chom a, houthu langa lamkai ho ahin, lam chom chom a ka sei banga chu, amin cheh a sei dinga chu kisei lou lou ahi. Ahinla, kouna lekha chu in ve leu chun kei min chang seh a chung in. Kinga pa toh ka kiu hon in, nang min in kou ta, i ni ni ahi jeng e, ati jeh a chu, kei chang seh min a hung chung in, ahinla, abol a chu, tua ka sei ni thum ho chu ka hi uve, ti chu avel a ka ga suhtheng kit ahi. Hichun, nei ngailutna ho jal a chu, hiche kin ho jouse hi hung kitong thei ahin, akiman ho jong damsel intin, tunung tuvang jong le, i nam pumpi uva, hahsatna genthei nau, ka natoh nau am kha kina jong le, tumasanga pan nei lahpi bang uva hi, hatah a i kithokhom kit uva, i pankhom kit diu ve ti jong chu, avel a nangho koma request ka bol nom ahi. Abanin, ka sei banga chun, i kinom jouse i chai teng u le, hilai a hi ngailutna ankong khat nei sokhompi u lang, tuna ka bol nom ho, thucheng chu, tua kan seidoh, ahina ding bangin jong ka seidoh jou pon, ahina ding bangin jong ka phongdoh jou pon, hijongle, ka sei vat ho jouse jong chu, alhinga nei sanpi uva, ka sei khel um kha jongle kingaidam uva, lhakhat sung, hiche u le nao te hung kimatna sunga hi, ngailutna neitah a sun le jan a, nei hung vil, nei hung vil, nei hung vil jeng u ahin. Keiho hina a katoh diuva lom a, katoh lha jou lou u. Lamkai ho, ahina ding dol a, kana treat lou u, ahina ding dol a, kana hou kha lou nau, ahilou le khosung mi a kona, kei a kona, aum kha jongle, tuni hin kingaidam utin, nei ngaidam u chung chun uva chu, nei ngailutna ho joh chu, tuna kipa thu ka sei u ahi ti chu. Achaina pen a avel vel a kahin sei in tin, sei ding lou jouse, kingaidam utin, sei hai um kha jongle ka sei ding dan in nei lahpi un lang, chuti Chuteng le, kei changseh hilouvin, kei nga pa jong hung lou ta hi chun ka ni ni hon a ka sei jong dan a nei lahpi diuva, hichan a chu, molmo ta hi hung hung tante ka kipah e, nabonchauva chung uvin ka kipah e. Amen. Akhoneipa kona thil umdoh, kei tuna thil kibol ho eiseipeh u ahin, aban hi kei nga Inpi pu ding hin, ama um talou jeh chun, aban che utin, lamkai ho hin, hentang a um sung uva achanchin dan hi, halkhat hi iga het masat diu dei jal a chu, hentang a um ho phat a kipe ta kilhonin, tun hentang a um ho lah a, Pa Paotingkai in aphat mong hung kila le phat ti. Phat masapen in, tuni nikho a kipana maicham semthei a phat pha nikho pha eipeuva hatchungnung Pathen chu masapen in thangvahna kahin pe e. Anina in, tuni nikho a ikin uva hung pang hou lamkai, pastor ho hin, nam lamkai ho cheng nahiuvin, chuteng le mipi hung kikhom ho jouse, nachung cheh uva kajanau le kakipanau kahin phong ahi. Tuni nikho a hi ni 27, melmate ti diu ham, hilou isopiteu ti diu ham, khut a hentang a um ho jouse thalheng a keima hi akam mol pen, alhasam pen hijongle, kipa thu sei dinga kahung dingdoh ahi. Ahinlah kipa thu hi hoiya patna, hoiya chai ding ham ti jong hi kahethem pon. Ijemtia lhahsam jeh le hinlel jeh a minthah dia lomtah kahin minthah jou lou, ahilouleh sei dia lomtah kahin seidoh jou lou um jongle Pathen mina kingaidam diuva kahin ti masat nahiuve. May tarik 13, ma patna nisim, June nisim 9 chan thi le hin kikah a lunggim le lungdong a melmate khut a hentang a kaum sung uva neh je don je ahilouleh um je helou khop ma keiho cheng damna dama kahung pot theina diuva bol thei chan hin bol, sei thei chan hin sei, taona a hung pang, tanchih neilouva taona mang jing nam pumpi ti ding tante, nam pumpi chunga kakipanau sangpen kahin phongdoh uvin ahi. Ahi dia, hilai khoneipa, hilai khosunga ahin, chuteng le Hengbung a ahin, Kangpokpi Changoubung haosa upa, chuteng le hou lamkai cheng khomite ahin, chukit le ja umtah nam lamkai cheng Kuki Inpi ahin, CoTU ahin, KSO, SAHILCA, hou lamkai pastor ho ahin, chule CSO adang dang ho ahiuvin. Ni 27 jen lungdong le lunggim puma toh je tham je helou khop ma, keiho damna dinga nakisah le nau chunga kipa thu nachung cheh uva vel vel in kahin phong kit in ahi. Hentang a kaum sung uva neh le chah, sum le pai a eikithopi changbal ahin, kiloikhomna chom chom ma kon ahin, nangho chung cheh a jong keiho jouse thalheng a kakipanau kahin phong kit uvin ahi. Chukit le Pathen in itaona ho jouse eisanpeh uva, dama kahung pot jou uva jong, damtheina le lou le ai lang panga eiboipiu CoTU medical team hin, doctor ho se hin, nurse ho, nangho jouse chunga jong kakipanau kahin phong uvin ahi. Tuni kho hin kadamna ding uva kisalil ho jouse hi khat cheh a min phah ding kiti hen lang hile, seikhel min phah jou lou um tei ding ahin, hijeh a chu agom som a dinga nam pumpi tia hi kahin sei jeng ahin, hiche hin ahop soh keiya ilah ding uva kahung tao ahi. Achom thei pen a kipa thu iseinau, kahin seinau chen chu hintin, seikhel, seithing lou um tei ding ahin, Pathen mina kingaidam ding tante. Abanin tuni nikho a kin kibol dan hi chomcha khat kaga sei pen lou. Athisa ahilouleh amangsa tobang Pathen in athahatna a eihin puidoh u chule, kanei kago ho, gari ho ti ding tan tin, dama kavel mu kit nau ho, kamu kit thei nau kipana maicham ahilouleh kinchaina khat hi sem pei ding ti hi kagel khom un. Khoneipa haosapu koma athu hi kaga sei le, aman jong pha eisah peh uvin. Ahinlah nikho chom chom, phat chom chom a, aman aseina a chun, kenga inneipu, Pu Haokholet toh keinin jong hiche kinchaina le kipa thu seina hi nei ding kati hon e. Nikho chom chom, phat chom chom a inei sang uvin, phat phat lou toh bol khom taute eitiu le, eiti uvin. Keihon jong pha kasah uvin, hentanga um mi 25 kahi vang a chun, amasa a kilhadoh ho chu, amaho chu, hiche a kin a chun pang jong leu, kaha min phah tapouve. Hentanga um mi 14 ho hin, hiche nikho a mi kimat lou vang a, gari kiman, gari nei mi thum ho ahiuve. Kajo kham kham uva chu kahin sei khom uva, hiche bongchal jur khat mai mai hi kahin thah lut uva, adang se chu kineppi umtah, ja umtah, haosa tenin eipohdoh peh uva, tuni kin hi ibol u ahi ti chu kaga seidoh hintin. Hiche nikho a hi gari kiman mong mong ahile, gari hi get ahi, Shaktiman gup ahin, Tata khat ahin, Alto car khat ahi. Mi eimat mong mong u chu 25 ahi. Hiche ahin nikhat ni jou a hi mi 11 ho hi ikilhet u ti ding tan. Ikilhet uva mi 14, aval mi 14 ho hi, mi 27 hi imelmateu ti dan, isopiteu koma hentanga chu kaum u ahi. A iti a mang talou ding isopiteuvin eimat u le hentanga kaum u thusim hi chomcha khat hi ija nom diu katahsan in, tuni chan geiyin jong keiho kikop khom na hin houin sung hen lang hoilai mun jong le sei jong kasei kha pouvin keihon jong. Maicham sem ham, kholai leng ngailutna jal a, kholai leng a hung khat le ni koma chun athu hi themkhat khat chu akisei thou na. Ahin, tuni chan geiya koimacha koma jong hentanga kaum sung uva, i kati uvam ti ho hi sei jong kasei kha pouvin. Hijeh a chu ihet nom diu hijeh chun, tuni hin chomcha, achomna thei lam langa kahin sei ding ahi. Phat mang ding jong atamin, kinoh tah a kahin sei ding ahi. May tarik 13, pung 12 don ahin phone ahung tan. Hiche a phone a ahin sei chu hile, hilanga ajo a ka inpi pu in pastor mi thum akiman tai, pastor mi thum kithat tai, ti thu chu ahin sei tauvin. Ateng le hiche donbutna ti ding ham khat na chu, eimi hon jong milong ho imat thu chu ahin sei tauvin. Ahile, apet pet na hin keihon jong mun chom chom a natong kahi jeh uva chun, phone a kakijamat uvin, phone a kakihou khom uva, apet pet na hin najam taute, phat thu hoi tapoi ti ahi. Jam ding ahi, kahung u hitai. Ahile katoh nau thusim jong themkhat het nom diu tahsan in gasei in kati. Keiho hi natonga kivah ngen kahi jeh uva chun, mi thum hi kakithoh uva, Katomei Milong ho gam khu. Katomei toh Sadim kikah a khu gam lenthim tah khat aman tam jeh a mi thum kithoh uva kala u ahi. Thinggam ahi chu na. Contract nga kum 3 a toh dinga hi, contract nga kum 3 a toh dinga hi gam khat hi kala khom uva mi thum in katoh u ahi. Ahile, phat ahung boi le, ngam dinmun, ahilou, i ngam teniu kikah a thil ho hoi talou jeh a, toh hi kino ta ding ti hi jeh a, chuche ni uva jong hi, gari jong chu pui thei thei kakipui uva gari hi, sagi lampi kakisuh to le, mi chu kakitam. Ahile kahung jam tauvin, Katomei kahin pha u ahin. Katomei a hin, kahin pha u ahin, phone ahung kit tan, phone chu kala uva ahile. Gari ni hi ana masa tai. Gari ni hi ana masa hon ahitan, amani hi gari akham uva. Mi jong hi khat le ni aman uva, adang ajam doh jong ahitan. Thu kajao phat uva hi kakihou khom tau. Katomei chu, hesoh kei diu ham, hilai staff, Senapati sah tah ko hi. A Katomei ho gam mama chu kalah jeh uva chu Katomei a kakingah uva, apehpeh na hi chairman pa a, ahaosa pu ti ding a, phone kabol a. Amaho, iti diu tam, inei lo diu tam, hitabang dinmun aum tai ti chu amaho koma kalhut jeng ahitai. Ahile, lai chu um khom uvin lampi chu, avah le, hon namu leu pha ponte, ti uvin. Kaloipa Saila chu na eikou uva, lai a um khom uvin ti uvin. Ahile cha chu kakihou lou ta. Hilanga khosung langa jong phone thei thei kiphone. Lunggel jat chom chom mun tina kila khom tan ahile. Achaina pen a kagel tha u chu ahile. Nahon nahung thah diu kati u tai. Nahon nahung thah diu, thingthang nga kona iche diu tai ti a kakihou lha u tai. Ahile, amani jong, iba kilo ham. Hung tauvin atia, mi thum hi, Saila ahin, Tuiba, chairman pa ahin, chuteng le, Gaonbura GP team ahin khat hin. Amaho thum hi, gari neo, amaho gari neo a, numei themkhat toh pasal themkhat toh uva. Masa diu keihon kajui diu hiche, thingthang langa kona kahin ve toh ding uva, kakihou u ahitai. Ahile kaga kipat got uva, pat jong kakipat u ahitai. Kakipat u le phone ahung kit tan. Milong ho, chairman pa hin gari ni kham tan. Ei, keihon kahung thah lou diu tai, police hon ahung lah diu tai, ti tai. Ahile, chang chu pha jeng e. Dam ding pen jong hinte ti. Hitabang dinmun ho hi to teng le. Decision hi akila kiel nom jin, aha in chini jong chun. Tunung sanga hi gel a ahile, anop vangin pha, apeh lang chu lunggel chu hah mama ahitai. Hiche a hin police ho hin eipui ding uva hung tan. Gari ni seh seh a hung kit uva. Ahile SP pa lamkaina, SP pa hin houlim chomkhat khat kasei. Hitabang dinmun jongle ken gari kakham lou le nakham lou diu. Sunga jong hin se mai thei u, gophel a hin kap mai thei u. Nahung lhai jeng diu ati chu. Jeng in hin kati. Ahile kahung kitol ta. Kahung kitol le lai. Thuai mai ti. Eiho het thei pen a Mount Everest a. Eina kham ta. CSO, SDSA ho lamkai na thei ding dan. SDSA lamkai pa jong kahet. Chuni chun kamu pon hoiya ama. Kakihetpi tah khat chu ito in na. Chuni a chu kamu lou hi ama. Eiman lou a chu. Gari ahin kham ta. Gari eikham phat, gari kham le SP pa hin ahin kham ta chu gari. Ahile, keiho hin lhai chop jin kalou ama ahin kham phat na chu. Ahile, cha chun eiman ta, hiche pet tah a chun kalunggel a chun. O, ama hin eihung thah lut ni, ti chun kalunga aum ta. Police ho hin akhut uva chu eihung pehdoh dan uva hin um ahitai. Lam le na jong chu CRP ho chu kigol chal jeng chu. CRP ho kigol chal jeng. Kanung kama uva police gari, ahivang chu nom tah a eiman ahitai. Hiche pet na jong chun keiho jong chu kalung among jeng. Hung kihou chai uvin tin lai Mount Everest a eimat pai u tin gari chu eitin uva, amaho hi kihou uva. Mi vang chu atam thou. Chua chun kum lha uvin katin lhai cheh jong le, mi phep seh chu kaja mang thei, themkhat vang chu eimat uvin. Lungmonna khat chu kanei uvin, ipi hijongle kihou chai uvin tin dama kitin kihung thotho diu ti chu ahi. Hiche hi vang khat um kati di tan tin kalah uva mi khat chu. Milong ho mama hin. jam uvin tia ana sol doh ahi. Ama chu lai kona chu, thinglhang a kona hung ahi. Eipui tauvin cha eiman uvin, ka chun inpipu, ka inpipu toh, khatvei kakihou kit in phone kabol. Eiman tauve. Ama chun police umlou ham, ka police hon hung pui u hin, lampi a sepai dimset in eiman tauve. Kati ti chu achaina a phone katuh ti ta. Phone eilahpeh tauve, phone ho jouse. Gari a ihetdoh uva, Karong a eipui u ta. Ahile Karong kalhun uva hi, hall a, tua badminton court khat um la. Ground panga badminton court na hall lentah khat um a, ko ihen tai. Hen ti chu ko eikha ko ihen a, khut le keng ho kikana chu aum hi lai. Tua chu, ko eikam khum tauvin, ahile pung 3 don a, pung 3 don hi ding hita. Numei nga toh pasal nga hi hung puidoh ta. Cha hin leng chu um pan ta. Karong hall a ka um khom lai se u chun, ipi hile, hilanga thilsoh ho chu toh kihouto uvin tin, dama kihung doh tante ti chu ahi. Ahinla, pung 3 don a hin mi 10 ho, numei 10 toh, numei nga toh pasal nga hung puidoh ta. Amaho hi, hicha a chu apui uva. Pung 3 don a kona chu apuidoh chu hilang. Ahe jong um diu, helou jong thinglhang lang hitan. Karong toh, Karong a kona kilometer 8 vel jong. Khabung kho a ko apui hitai. Khabung kho lhun uva hi, achomlam a sei katin, gollhang ho khut a pedoh tai na. Gamba ho khut a hi amaho apedoh tai. Ahile, Karong toh Khabung kikah hi kho um talou, gam mang ngen ahitai. Amaho jong kicha tah, kicha tah a chu, hilai a chun kho aman ahitai. Jan hung hitan, an vang eipeuvin, an eipeuvin. Geitah in an einehsah in jan khat chu lai chun, mi 10 chu apuidoh uva chun hiche jan mama hin, kalah uva Meitei khat hung jao kit na hin. Hilai chu, itupau ti ding tan tin, hilai kho a numei khat toh kichen, itupau Meitei khat hung jao in, ama hi, ajan jan a hung koudoh, ama toh lhadoh ta. Ahile, hilai a chu hall a chu mi 14 ka um nalai. Mi 10 apuidoh le, mi khat chu alhadoh. Ahile kho hung vah tan. Hiche jan a hung bol ding kahe tapou lai ka sei pet. Lungdon man a chu taokhomna kaman uva. Kopa kei a taona mang loi jong chu ka um. Ahi chu, hiti a themkhat khat a eipuidoh diu chu kihe ahitai na lungthim a. Kihe ahitai. Abol dan chu vetna hile adihlou khat a um tan. Hijeh chun lungmonna chu kinei tapon. Apuidoh ho jong hi adam diu chu kigel lou ahitai. Dam. Thengtah a sei ding a chu. Chulai a hall a ka umnau mun chu lungmon umna khat chu ahile. Government eihuh jou diu, eihuh jou lou diu chu thu chom in koidoh le. Police ho toh, government security force ho dimset na eihung kimvel le na. Hall chu um ko le. Hichu le lungmonna khat chu ahi. Ahile mi 10 hung puidoh ho chu keiho jong kalunggimpi u tai amaho. Iti diu tan. Ahile kho hung vah tan. Kho hung vah in vai pung 12 vel hi ding ham. Sun kim don a hin kei hi toh Jangkholam pa. Keini hi hung kou kit in. Adamlou na um uvam eitin, henge kadam poi, keini kadam ham poi, lou neipeh uvin ti dinga chu kache hon bou. Iti lou namo neh diu ham, doctor vetsah louva chu lou kipe thei poi. Lou in a che diu ahi ti keini eipuidoh ta. Eipui kit ta ahile. Lou in kiti himhim chu kajon tapoi. Kahung kile uvin, Karong khuna langa khu eipohtou ahitai. Eipohtou uva ahile. Chunglang kaphah phah nauva khu, akimang talou. Tanki na kideh a sa, alui ho dimset na hampa na khan khu ahitai. Amun a chun chowkidar in, hiche tanki nga chowkidar in khat hi aum. Hiche a chu eipui kit ahitai. Kono chu khet bit bit uva. Ahile chua hi kaloipa hin, Jangkholam pa hin, Sir, jan lha a naman ho, jan hi naman ho, numei ho chu hoiya nakoi u tam? Kaji jong jao ve ti chu, aji jong jao kit na hi, aman akhoh lou na, kachapa chang khat seh jong jao kit na hi. Kajinu jong jao, numei ho chu hoiya nakoi u tam ti le, amaho hin. Lungdong hih uvin, lungnom tah a kichol u ahitai amaho. Tua hi nangni jong nomtah a nakichol u ahitai ti. Ahile, cha chu lunggel pa chu boi mong mong hita chu. Tua hi sei le, akisei theina pehna chu, inu ding in, ihah dan dan chu. Nangni jong nomtah a nakichol u tai. Ivetna jouse chu teng kidui ngen ngen kit na. Khat na avoh li gam a koi tante, jang kha kipui lhou ti, lunggel um ta. Ahile, lungdong na chun bol ding hetlou man na chun, thi le thi ding hitan Pathen koma taona mang hite, inai dalha in icha ding hitin ti chu. Taona hi khat kicha tam hon in keini jong. Ahile, pung 3 vel, pung 3 makhai vel dan ahi. Mangcha toh tong gom le, mi ni ahin pui be ti tai. Keini kom na. Mi ni ahin pui lut kit uvin hiche mun a chun ahen kit ta. Hilai ka lhun lhun uva chu, hiche Karong a kona, hiche hall a kona eipui doh uva, hiche gamlah tabang hita na chu in umlou hita. Tengki ho ti lou. Hilai ka lhun lhun uva chu gollhang ho khut a chu eipeh doh kit u tai. Thalchoi ho khut a chu eipeh doh tai. Ahile pung 3 don a hi ka loite ni jong, mi ni ahin pui lut kit uvin. Hilai chu ihen ta. Ahile, cha a chu kihong chu ka um khom uvin. Hiche kah a hi Karong, Khabung langa ho hi, Khabung langa ho hi, hiche kah a hi, numei ho sese hi, ahin suhpoh uva, hall a hi akoi kit uva, pasal ho sese chu, atoupoh kit uva, Kaje langa ho poh uva, Maram langa ho, Koide langa, Beso langa kona ho ahin poh kit uva, Maram langa ahin poh suh kit uva, Lairou khel a ahin poh lha kit uva, Kongnem kiti khat gate in le, hilai a kona ho poh suh uva, hiche lang. Barak Vadung hi apoh gal kai uva. Amaho kho khat, kho neo khat, Kudunamai kiti, hilai a chu akoi kit tai. Mi nga pasal nga ho. Numei nga ho vang chun le tou uva, hall langa hin le tou tai. Hiche a hi, keiho hi, pung 7, jan pung 7 vel tan, hiche a hi, ahung kihong ta. An jong ne da ta. Ina che diu hitai ti. Ina nomtah a um diu tai, in langa an ne tau ti ti hile. Khat khat na chu nei kou doh, ei kou doh ta. Adihna bang tah, angei ngei lou jong gel dau tin, adihna bang tah kasei ding na. Ahina bang tah chu thu chu kasei ding nai. Khat khat na eipui doh uvin, ka khut nu, ka nung ka le uva hi kan ta. Ka songkol uva hi, ka lu uva khu ta, ka songkol ta, ei hi ti uva. Khat khat na hi gari a, ei koi ni ni a hi, ei koi gari ni a. Ka loite ni chu Gypsy a kou uva, keini hi Bolero a ei kou uva tai. Lairou phah ding kona ka loi ho kou lhah nauva, ei kou lhah kit. Ei kou lhah u le mi Barak Vadung ga khel khel khu lamto kipan hitan, thinglhang lai khu gammang lah ti di tan. Go ju jia chu gari hung se kit tan. Gari akal thei tapon. Amani a Gypsy chu boi lou, keini toh chu boi kit na ta lai chu ei kup kit tau. Kup uva gari hi. Ka loi ho, ana pu masa ho gari chu akou uva lai a chu. Keini chu gari kikhel a na Gypsy a chu ei kou uva. Hiche Kudunamei chu ka ga tun e, ko neo. Hiche Kudunamei ka tun uva hi. Amaho, ka loi ho hi, in khat na akoi khom. In khat na akoi khom nauva chu. Keini jong, keiho cheng chu, in puilut in ka loi ho chu akimu in, keiho jong chu ka kimu in, ka kimu to. Kipana chu dim jeng ahi na, khat na chu, athi a ka keiho na, amaho chu athi a ka koi in ta. Ka kimu to le ka nu, ka kimu. Ahile amahon jong, akin nau chu ipi ham tile, na jam ham. Na jam ham, ahilou le ipi na bol se uva, hitia pi nahin kan uva, nahin kou um, eiti u ta chu. Hichu khut nung ka le a kikan a, i songkol a i lu kikhu chu tha ding mong mong tina ahi ta. Ahile ka kisuhto le ka lungmonna khat chu ka hin nei ta. Hiche mun a hin ni thum ka um u. Ni thum ka um uvin. Hiche kah lah a hi, hilanga eiho imat ho toh, Karong langa eiho chu mi khat chu ana kilhet nauva, mi nga hi Karong hall a um pai pai u ahi ta. Amaho hi, Karong a um ho hi lungmonna um khat chu ahile. Gentheina tamtah um jongle, atou gei na touna chu kisuh hih jongle, mi nga um ho chu. Sepai ho na um kimvel jeh uva chu, lungmonna khat aum in ateng le. Amahon aseipi pen hi abul a pat na hi, keiho mi ho chu, neipeh uvin, ken kilhet diu ahi ti hi. Kilhet ding chu hijongle, keiho kigel dan a hi. Karong a um ho chu lhing uva ahitan, keiho hi, kaval lele jeng u tai chu, kilhet ding hijongle na. Mi ko langa kiman ho hi. Kilhet jong chule keiho mi ko ho hi kaval uva hi. Hijeh a chu lunggimna chu sang ding ahi. Ahile, hiche Pudinamei a kon jan thum ka um uvin. Ajan thum channa ham, ajan li channa ham ahin, jan a eipuidoh kit tai. Hilai, anina chun Sadim Center, Sadim khopi a khu eipuidoh kit tai. Achomlam mama hin sei kati. Sadim khopi a hi, jan thum mama eikoi kit uvin, abana hin, Makin, tua Karong, Mangjo School gal a, khu neo khat. Hiche a khu hin kou sung. Eichon ding hileu, jan le. 12 hidam, pung 1 hidam, ahilou pung 9 hidam. Jan khang kim lang hile, hot lop lou a hung lut jiu ahi amaho. Pathen khoma, khong uvin eiti jiu a. Ihon le, ding uvin eiti le, kamit a kan le, kakhut le, tahi kan tiu le. Gari a het le, ikou tiu. Jan le bou eichon. Hile, Sadim a, ni thum ma ka um kit uvin, Sadim khopi a, Makin a hi hile. Hiche lai kajo a kaseina. Mangjo School gal a, khu neo cha khat na khu. Ni 16 eikoi lai. Lai ni 16 eikoi. Ajeh chu lang Sadim khopi lang chu ahahna khat um chu. Neh le chah kilah jong gari thum vang a tui hah kit na. Ateng le mun khat na hi sot tah tah eikoi nom lou nau chu ajeh jong ahi. Makin ka um sung uva hi tarik ijat tam. Tarik 30. Tarik 30 jan a Makin a ka um uva hi, tarik 30 jan a hi khatvei. SG Saho toh UNC lamkai ho um uva. Houlimna khat hi eimansah, video chomcha hi eibolsah. Na nam mite kom uva phatecha nasei diu ahi. Miho chu ahin diu jong katahsan tapoi, nangho na mang ho. Athi hi thou diu tan, athi hi hen la hi ngui jong le. Long chu nahin pedoh uvin. Ati na nam hoi kalha diu ahi tia chu. Video khat hi eibolsah. Ahile video kabol u hi. Kahung doh jou a hin, kadoh jou a. Hiche, asodoh poi, mu jong kamu kapoi ti chun video eibolsah. Adei le bou ham, ipi dinga lhadoh jong chu, eke kit tapon. Ahile, hiche chu tarik 30 jan chu ahi. Sadim, Makin a ka umnauva lungmon umna khat chu ahile, tarik 1 ni, June tarik 1 hung hitan. June tarik 1 ni a hi, Pastor, ka gamvah lamkai pau, ka gamvah lamkai ti di mai ni. Eisasa ho, alamkai pau hi ahou ni. Pathen in tantih neilouva nataonau hi asang in, asang tai, nadam diu ahi ti tai. Damsel a napohdoh diu ahi. Tuni hi dam, jing hi dam, aphat vang kasei thei poi. Pathen in nataonau asang tai. Eitiu hi, hiche amaho gamvah, agamvah ho, eisasa ho, alamkai pau. Ahile, nilhah lam a hin, hiche Makin a pastor pa jong vah. Labu 91 na khu pansah in khat ichan houlim amangin eiti le kho. Kicha hih uvin, lunggim hih uvin, lunggim le kichat vanga phatchom ding ahi poi. Pathen thu thu hi, Pathen henga khat ichan tao leu chun Pathen in iti nama jongle napuidoh diu ahi. Keiho, Senapati sunga pastor kiloikhom ho jong hi nangho dinga phat tina taona kaman u ahi. Nangho dama nakilhadoh diu ahi, phat tina houbung tinin taona kaman u ahi. Senapati district sunga atamjo hi nangho lhadohna dinga pang ahi. Lungneo hih in eiti tai. Hichea chun lungmonna khat chu akinei. Se masang sese chun lunggimna, lungdonna, kisil jong um khalou. Namse le na ti a chu kon khiat ma ma ka um jeng. Ahile lunggim lungdonna ka um chu pastor khat in tia thu in pe chu. Lungmonna khat chu kinei ahile. Tarik 4, July, sorry, June tarik 4 ahin, jan ahi, jan ahin. Nidang a chun eichon ding uva ahile, thulou helou uva hi hung lut jeng, chuti jan ahin. SDC lamkai ho, NPO lamkai ho, ti khan chu ahung u. Tun lha hi na umnau i chon kit diu hi, amaho hung sei ka sei. I chon diu hi kicha hi. Ahivang na potdoh thotho diu, na chungthu hi kasei chai dih dih tai na. Na chungthu hi kitan chai dih dih tai. Kicha hi. Tun lha vang hi na potdoh diu lai diu ahinla. Na umnau mun hi akho neite jong alunghang tauvin, na um sot val, na koi sot val tauve ti. Hijeh a hi mun chom a i chon diu tai ti. Tarik 4 a kona hi Maram Center ei lhun. Kachena chan u hi kamit ei kanpi uva, kakut ei kanpi uva ma chu kaloi ho hi, agamsung hi abona kahetsah u hi a chu. Kapotdoh ding teng le keiho hi. Khatvei nivei beh chu gari ei kipeipi uva, eipui uva, ahivang kachena chan hi kaloi ho hi ahe jiu, aphai. Bang khat na chu mun hi het le lungmonna khat aum in na. Hijeh a chu kalungmon nau khat chong chu Maram ei lut tauvin tarik 4 jan. Maram a hi ei lhut uva hi map ni ahin. Kipa umtah khat jong chu ahin von. Von hi eihung thahpi. Ni khat, Maram a chairman pa hin aloi agol khat le ni toh ahung lhon. Maram a chairman pa hin aloi agol khat le ni toh ahung uvin. Toka sung ho hin song ko hin. Anopna toothbrush ho sabon ho. Eihin koupi uvin ahung, ahoulim. Maram a hin na ngailu tah, na lungset tah u mi khat aum, ama chun hiche ho hi na bolpi u hi, tunin vang amin sei pou. Ama chun, ama dinga jong Pathen in ataona ma um, na potdoh uva diu tai, eiti kit. Ahile keiho hi, kihou uvin, mun dang dang a chu ahile, jan pon ho ha, sil ding ho ha chu, kipha ding ho ha chu, amu amang u chu eipeh u. Maram kalhun uva hi, akipha diu carpet jong athah bep. Jol khat hin cho uva hiche eisasah ho, gollhang ho, mi 17, mi 18 hi eiumpi u. Amaho chun eipui le u. Amaho hi toh kakihop ding uva hi carpet jong asa thim ho khu. Jol khat acho uva blanket jong hi bel khat hi mai mai ding acho u. Athah cheh von eipeh uva, pon jong athah peh eipeh uva, keiho hin koi potdoh man a, eisasah dan uva hi. Lha li lha thum vang um ki um be te, kiti hi lunga um ahitai. Ajeh chu Maram a jong chu tui ha a, tui jong hi gari a hin po uva, barrel ho a, thil ho barrel ho athah athah hin cho uva, eikoi dan chu bitna hi. Hung ma hung doh na ding chu, akikinem kit tapon tarik. Tarik 4 a ni ta map ni chu. Tarik 7 ba map ni. Tarik 7 ni ta kasei thil chu. Ahile, tarik 8 nilhah hin, tarik 8 nilhah hin. Nomtah ka imu tan, nomtah ka imu kati, ti di bai jeng, ka imu lou lou vang, ka kichol lou tan. Pung 11 na hin, kot ahin khen kit tan, kot ahin king uvin. Thouvin, thouvin, eitin ka tho le. Tahsan lel pum pum a chu amaho chun, pum lha na che diu tai, eitin tarik 8 jan a chu. Cha hung chu NPO lamkai ho toh, UNC lamkai ho. Ahoulim uvin amaho jong. Tunia tun, phatna thu hi kisei chai tai, na chung thu hi kitan chai tai. Damsel a, ina kahung thah diu tai. Iche diu. Karong lhun teng le, hula na loi mi nga amaho chu toh, chomkhat phat iman diu. Video chomkhat ibol diu ateng le, jan jan a, ina kahung thah diu tai, eiti tai. Kipa jeh jong chu kihe poi. Akikipa vang chun tahsan na jong chu, kichot tah a chu tahsan na lhingset pa, lungmon na lhingset pa chu, i khosunga i kum lhah tah a chu kinei thei lou ahi. Hichu ahi. Marama pa chu ahoulim in, Marama chairman pa chu ahoulim kit. Ati chan, hitabang ka khosunga ho lai hen tang ana mu kin jong khamo kasa lheh jeng e, hijeh a chu keihon jong panlahna thei chan a kalah uva nangho damna dinga eiti. Hiche chun vailhahna taona khat einei peh u. Ahile cha chu, eisasa ho, gollhang ho, thalchoi ho toh chu keiho koma chu nahon nahung diu ham kati le, keiho kahung dem diu tai kati u le. Ana damsel tauvin kati a kakilha uva, salam ima chu kibol uva, kahung doh u le, leitol kageh u le. Apa mana hung bol kham ho chun, alamkai pau chun, khongai ta hi. Lut kit leng le, eilupsah kit ta, kihouna kichai poi. Ansam ho nom hih lai le, ansam ho nom pouve, ati kit ta, kahung lut kit ta. Chomkhat seh akihou uvin, akihou chai phat uva hi. Ahung hong kit uvin ka chu, napotdoh thei tai, kakihou chai mong mong ta le, ti, kahung ta. Kahung le Karong kahung gei le, ambulance a eipo. Hiche ni mama hin medical lang panga test hung bol uvin, check up hung bol uvin, ambulance hi Lingvai langa chunga. Hilai a chu check up eibol uva, lou jong chu khat le ni eipeh uvin. Hiche a hi ambulance chu kinga den den a kile lou ahitai. Hiche ambulance a chu eipo hin po uvin. Ahile Karong kahung lhun u le in lang jot uva chun Karong eipo lha lha uva chun sop sa jeng tauve. Ajeh chu, Jisa ho ha, ahilou le, khangdong ho hi nom behseh lou ahi jeh chun na. Amaho jong boi pan lou ahi ta. Hall sunga chu sepai ho jong, police ho hung lut jong le, ajah nom tapon. Ahile, hall sunga chu keiho chu kaloi ho toh, kakimuto ta mi nga. Hall sunga kaloi naote ho mi nga chu kakimuto u chun amaho chu kichom jeng. Keiho chu kathao nom jeng. Hin ding hile thi ding hile ga kimuto khom chu nom ahi. Ka um khom uva, ka kimuto khom uva. Hilai a ka um khom u chu nom kasa mama jeng in ahile. Cha ahi. Keiho chu tou jong eitousah pouvin ding uvin eitin ka din. Cha chu ka din tou ka tou pouvin. Ahile polanga chu pan uva cha chu amaho sopi te. Chuti lha jeng uva. Mo tah tah jeh ahi, imacha kibol thei lou ve ti chu hi a. Pot hung peh loi, kamsava jong mi dimset ding oimo thei ipoi amaho chu na. Mihem chu keiho chung thu atan hi, a mong mong ahi amaho dinga. Hijeh chun amaho hi akiboi mama jeng ahi. Agei pung ijat vel hi dam ko ba, pung 1 lang vel hi ding, pung 2 lang vel hi ta. Volunteer ho khat hin aum. Tou tauvin, kichol tauvin. Ahan ho kihou uvin, tutu a nache thei, nakihou chai chai nache thei, ahilou jong jing nache tou tou ding. Kichol tauvin, ti tauvin, kichol tauvin. Ajing hi Leipapu, hung doh ni tarik 9 ni hi ta. Hile cha hin kinepna jong chu kanei tapouvin thengtah a sei ding. Ajeh chu akihou dan chu, akiboi dan chu ahile. Keiho hi eipuidoh kit jo uvinte, in langa pui louvin, hoilang khat jo eilhut kit uvinte ti chu lunggel um ahi. Ajeh chu ilunga hingpa chu ahile, eiho hi amahon asei jeng bang uva chu. Eihon mi gup imat pau hi, ikhut gangan toh eimite hi, petpetna hi achai u tante ti chu ilunga um thotho jeng ahi. Hiche pa jeh a hi kinepna hi um thei ji lou ahi na. Hah dan dan chu. Keiho jong hi, hiche chu ipi eilhadoh diu chu kinem tapouvin Tuesday ni ahi. Ahile. Vai an nei jong sot gei tah a nei peh uvin chuni jong. Pung ijat vel hi dam, pung 3 lang dam ahi, ahung lut ta, hiche police officer ho toh. Hung lut nache diu tai. Mei se kisutoh mong mong na tai, ti kit ahile. Hiche jong chu, in kilhun tah a chu tahsan na kinepna lhingset pa chu kinei thei pon. Ahile, chua chun, video themkhat chu eibolsah uvin. Malmo tah chun kum 20 le kum 4 kum 5 English jong kitho talou chu. Keipi chu thusei a chu eipansah tan ahile. Kipa thu chomkhat chu kasei uvin, chua kona chu hin puidoh uva. Lai chu mun kimu lhung a. Hiche a hin ka umna sung uva, gollhang hon eisasah dan themkhat jong kaga sei, gollhang ho ti chu thalchoi ho, amaho samsao ho. Eimat uva pat na hi, aching thei cheh mi nga hi kikhel uva, achaina dia kham uva, eisasah uva. Ajeh chu, amaho kikah a jong hi, nom deh lou ahi. Chingthei tah a eisasah uvin, houset ahilouleh, jep kiti ho, eibol pouvin, amaho neh le chah, neh le don lang pang, amaho neh neh, khat kicha einehsah uva. Kitup keiya eisin uvin. Kah uva akom le jukham khat le ni kitom jong chu um tho na. Amaho kah lai chun, amun mun a ka um lele na. Amaho akitom lou um ji tho uvin ahin, agamna thei pen a amaho chu asuh tup uva, keiho toh chu. Keihon kagu uve, olmo hi ti chu, eithamon jin, ateng le kah lah le, alamkai pa vang chu, ahung lut jin, ahoulim jin. Jam ding vang nakigo le hen di, najam vang hile. Nangho da, nangho risk ahi. Thal kalha diu ahi. Najam lou uva ahile, Pathen koma natao, tao a natao le Pathen, nahin diu, nathi diu, Pathen thu thu, Pathen koma tao, atao, atao. Chuchu hi, amahon eiseipeh u chu, amaho aphatnau chu. Neh le chah ho jong phatichan eipeh uve ti chu, nam mite, tuni kho hi, keiho khoseh tapon, nam pumpi thalheng a, nam pumpi anga houlim banga kahoulim hin o. Phatichan eisah uve ti chu kaga sei hin tin. Hichen chu hentang a kaum nau thu chu, chua chun hin natan kati. Achaina pen a kasei nom chu, inam lamkai ho hin, agim a igim uvin, nasatah in kipeh uvin. Hou lamkai hon bol thei soh kei bol uvin. CSO level a jong itah a sei dinga isopi ho toh ikihou thei tapou. Nam level a ikihou jongle ikihou thei lou ahitai, ajeh chu eihon ikoi ho hi umlou ahitai. Ahile government level ti dan, MHA, hiche ho level a jong ikihou a thu hi imacha hi ahithei um tah vah lou ahitai. Mihem bol thei le jouse chu bol vang uva thil chu soh thei lou ahitai. Hiche a hi Pathen in aban tha ahin jeh a, itaona jouse, ateng isopi teu lungthim a Pathen in thu asei a, amaho hou natong hon phatecha pan alah jeh uva jong thil isoh thei a. Hiche hi Pathen thahat jal a tuni nikho a hi dama ikimu kit thei u ahi ti chu achaina pen a kaga sei ahin, tuni nikho a hi Pathen thangvah u ti chu ahi. Ateng le achaina pen a akiman ho koma ken tuni nikho a tilkhou neokhat kaga nei nom chu, eiho hinkho hi tua i umkhompi, iloi igo, itoukhompi ho, adang ho hinkho hi toh kibang lou ahitai. Pathen in lungset man a hinkho hi eipeh be, eilepeh kit ahitai jeh a chu, koimacha thu tamtah sei ngai talouva eiho kigel diu ahi ti chu nangho kaga tilnau ahin, tuni nikho a phat chomcha, phat chomcha kati vang a chu thusim ahi jeh a chu nusao ngai thei ahin, kahoulimna a seilhing lel, seikhel um tei ding, Pathen min kingaidam, Pathen vel vel in kathangvah e, kakipah e. Pa Aumin, sao jong chu asao jit jit mong jong chu ahi. Tuhin nampi lamkai ho lang a lut tau tin. Amasapen in jamtah Kuki Inpi Manipur in lahpeh uvin tin, chuteng le Sahinka jong le, chuteng le chun Kuki Inpi Sadar Hills, chule abanin CoTU, achaina hi KSO General Headquarter, iti chun KIM President pan hin patpi uvin tin, o, aban aban hin kitol tau te. Lungdonna khonte, lungkhamna angahna bei. 27 days in captivity. Ni 27. Kathi ding ham, kahin ding ham, ka inkote toh kakimumu kit ding ham, ka khosung mi, ka haosa, ka upa, houbung lamkai. Ti sun le jan a lungjing a hi. Lasanun lungthim kapsa kahi ati. Tabang tah a lungjinna inei lou. Apam a um hon naho khankho ding ngaitona a seithei sei kisei a, ngaina thei chan a kingai a, kibol chu thu chu hitale. Amun a gal hinga ti diu ham, hentang a um ho dinga. kinepna himhim umtalou nunga, Pakai Pathen in chutobang dinmun a kona neipuidoh uva, tunia kipana maicham semkhomna thei phat pha, ahoitah Pathen in eipeh uva, hiche kin a hung lha adeh deh a maicham kin thempu a eipanpiu Dr. S. Chongloi, chuteng le program a min chom ho, aban ban in kisei hen lang hile, phat jong lut jeng in tin neingaidam un lang. Chuteng le khosunga haosapu le Seima Pachong Lhangsam lute kiloikhomna khosunga jong, chuteng le society as a whole a, hiche kin a pan hung le jouse nabonchauvin inpi thalheng in, kangailutnau le kakipana salam kahin pe uvin ahi. Thimpi jing le vah, huipi kinong a, athip ki umtalou, dinmun hahsatah a um 25 lah a chun, inpi ho hin lunggel fel lamang in kahin gong un, 14 ho se chu khatvei malanga hin hung dingdoh peh diuvin kahin ti e, thusei kipat masang in. Mi 14, tarik 9 ni a hung khomdoh ho sese. Upa ho, tehse ho kiseisah le, nalhao lengval ding ahi. Insung mi namu uva jong chu thusei thei pen um nom talou diu, nanu u ding diu. Chuteng le, nang le nang jong nakilungset ding, nakilhaset ding, thisa than diu, tia lunggel nanei diu ahi. Tunia inpi mina lhalhona a nalhao lengsah tan. Pakai Pathen in thina muna kona nahin puidoh u ahitan. Chule ikiloikhomnau asangpen a inei u Kuki Inpi chun lhalhona kin kabol u ahi, ti vetsahna. Nute, Kuki Women Union langa lamkai, khat chun hung kiphopi uvin tin. Mi 14 ho, dolin, pu khat khat kasim kit na, ti chu kabol u ahi. Khat in ladoh un lang, khat khat in aban ban in, amalang a kon. Apon hi ahoi jin, ahoipoi ti thu ahi. Inam jem u ahi. Iti nikho a jong chul lou ding Kukite a dinga chu inam jem u chu thupi pen ahi jeh a nam jem khat cheh a hi lhalhona kin kahin bol u ahi. Mi thum avat nalai ji. Insung mite, atam lou jong insung mite khat hung lhahpeh thei ahi. Mi ni avat nalai ji. Asatah umlou jong insung mi khat in akhel a hung lah thei. Amang, khatvei lim hin lah o. Pathen gouchate hina dol uva, Pakai Pathen koma kipana maicham isem na ban uva chu inpi in nalhao alen lhunna dinga ahon akiti ahi. Tun natouna cheh un che kit tauvo. Mi khat hi umlou hin akilom e. Lamka lang a hung khat um jong le um hi jong le equal treatment ahi ve. A insung mi Kipana maicham isem vang u, akipah poi tina lungthim hi nahon ahiuvin, inpi lamkai ho nakichol u. Kamjong District a Phaimu pu hi Aizawl kum khat langa chu ahappi. Message ho kithot poi, lungthim hi kichol tahtah umlou ahi ti ihetsa u jongle. Sopite ho, ipi ibol khel uva, Meitei ten pha chimit dinga igu uva, amaho toh kichai lou laiya, sen khompiu, Christian jong ihi khompiu Naga ten, itobanga ibol ham ti ho hi nagel cheh diu katahsan e. Vannoi pumpia khamong mong mong te hi khat. Pastor thum, tarik 13 jingkah a, atha jou uva, mi gup hi koi pen ahi chu kihe tapon. Lungnat jeh le, hop jou louna lungthim jeh a chu mi gup jong chu thi ahi. Athi masa pastor thum ho thu kisei tapon. Pastor thum ho thi jeh a lungnat mana kibol ho thu chu akisei jing. Kinthen Pupan ahoulim pen a asei bang chu, vannoi vet hin Kuki ho hi mi phalou mong mong, amitha dan, amitha dan u jong dihlou ti hin eithalou. Ahi ham ahilou ham, amihem jong hi asat chen chen uva, me a ahonpeh uva anehsah u ahi. Hijeh chun mihem tahsa hi aneh u ham, aneh lou u ham ti sana sese chu JNIMS a DNA test bol ding ahi ti chu ahi. Mihem hina chu ingaito. JNIMS chu state government run hospital, college ahi ti chu. Thudih hi seipon ti ti hon sela hi lungthim hi nasatah a kidel ahi. Eikingoh nau thu chu kasei. 1993 gal laiya eikibolna ho chu ijat umtah sei dinga jong thaset umlou, ahivang chun The Plight of the Kuki Indigenous People kiti lekhabu Kuki Organization for Human Rights Trust, tua ikinthen upa u lamkai laiya lekhabu khat ana sut pau chun akipansa. Meitei hon thinglong kaiya eikai, akhut kitan bonga, thingphunga, thingkil a kikil te. Ahilouleh David thei alol kitan a, thopal a kitah. Mihem bol dinga kilom lou thil tamtah Meitei ten abol. Chubana jong chu ichen khompiu Naga ho, ami jouse akhamo ahipon, ami jouse aphalou ahi. Itobang chan geiya chu eibolna ho hi imoh tou thim uva ahile, konkhat chun ahetsa kihemosah loi jong aumin, ana hetalou jong aumin, chuho hi ithah suhhing kit u ngai ti chu Kuki Inpi in media team khat athah beh in form akibol in, nikho chun Information and Publicity Secretary Pu Janghaolun lamkaina ahi. Hitabang thilsoh ho hi avel a vannoi pumpi het ding ahi. Tahdoh kit dan kibol ahi. Mi suhminsetna ding le, ahilouleh mi taitomna ding, keiho kathem uve tina ahipon. Keiho jong hichan geiya hi bolsetna kana um u ahi. Hichan geiya hi nana kitong ahi, kachung uva ahi. Ti beh chu ikisei kit lou uva ahile, eiseipeh diu mi ahi. Meitei te toh kikah sung chan chu veleu hen, perspective chom chom in ache. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister TR Zeliang, teng Education Minister Imna Along, kakimupi u chun, Hengbung pa Pu Haokholet jong apangin, Saikul a Pi Kimneo apangin, Pi Nemcha Minister ahi nalai cha chu. Nagaland Chief Minister pan asei chu, ipi mong mong ngaito uva ahile, mi eitha masang uva hi church attack abol uva ahal u chu, Meitei toh kiboi uva. Church attack kibol kiti, church hal kiti hi BJP makaina RSS ho, volunteer ho abol u ahi. Tahi Manipur in athoh u ahin, Nagaland jong hiche mama chu hung thei. Meghalaya Christian state jong hiche mama chu hung toh thei. Mizoram in jong ahin toh thei ahi. Hijeh chun neighboring state, adeh din Meghalaya Chief Minister, Mizoram Chief Minister, nakimupi uva, kei chu nahung uva ahitai. Hiche hi nakholgil u angai. RSS volunteer ho hi Imphal a mi 300 val station ahi tauve. Hiche hi BJP te policy a one nation, one country, one religion. Ho khat hiding, country khat hiding, kiti ho hi ahin chepi tahtah uva ahile, Christian state ho hin ijou jou lou diu ahi, ti ho chu asei jin. Abana, Nagaland a um civil society organization ho nakimu uva, apetom a nakihou lou uva ahile, tua hi Kuki ho chunga chu ahin, next time le another Christian brothers and sisters ho chunga chu ding ahi. Eastern Naga People's Organization, ENPO, kakimupi uvin, TPO, the Tenyimi People's Organization, tribe ko kiloikhom ho, Naga Hoho, chuteng le Nagaland State Tribal Council, chuteng le H KK Sema, IAS retire. Nasatah a social a dinga pan la khat ahi. Former Chief Minister SC Jamir kakimupi. Asei jou chu kipat ahi. Hijeh chun Nagaland government in jong Kangpokpi a dinga truck khat anchang ahin pe a. Saikul a ding ahin pe. Nola ijat ham tah khat ahin kithopi pe. Kasei nom chu ilang chu sao kasei ponte. Ipi ham iboinau hi. Eiho hetna vang chu Meitei ten Scheduled Tribe hi ding thinglhang gam aduchat jeh. Tahi ilau hi. Ahin kinaipi state ho hin avetdoh louva hi BJP hin ipi khat abol lou ham. One nation, one country, one religion ati pau hi chepi tahtah uva ahile India hi hou ding hinam ti hi avet dan ahi. Mizoram Chief Minister kom akiche kit in Central YMA, Young Mizo Association, Mizo Upa Pawl, chuteng le former President KNA, Pu JF Rothangliana, Global Mizo Council, kihoupina kinei in. Hiche a Pu Zoramthanga chu CM ahi lai hin, Pu Solet Hungdim kumpipa toh kache u. Ama perspective chu iti kit ham ti chu geopolitics ahi ati kit. Geopolitics chu ipi tina ham? Tun Chittagong Hill Tracts a jong Kuki chate hi imu uvin, Chin Hills, Burma gam a, teng le India sunga jong janam khat imu uvin. Itoupha nau mun hi, adecha study abol uva ahile, adeh deh a Kuki Zo chate chenna thinglhang gam le leinoiya mantam thil um ho hi study abol uvin, thao seh hilouvin chromite song mantam. Ijat ham khat khu akigom ma ahile, 8 trillion, trillion 8 man hi leinoiya um e. Hiche chu asunga cheng khu koi ham Kuki Zo chate hin, amaho hi iti nodoh a, or iti kihoutopi a, agam u hi chan thei. Ti lunggel khat aumin, MNC atiu, Multinational Company get toh India government in sign abol e. Hiche ho lah chun Adani Group jong apang e. Chuteng Adani chapa jineina hin Pu Lalduhoma, Meghalaya, Mizoram Chief Minister pa, achapa golvahna pang dingin kouna apeuvin, hiche invitation card chu special flight ana hung thah uve. Hiti ho chu ina jahsuh ding. Chuho tah dong dinmun chu hi, eihon igel lou lam tah uva hi geopolitics a hi dinmun, igam igo ho hi kilahpeh u ham, ti ho jong gel lou thei ahi. Hiche pumpuma chu eihon ivetdoh lou uva hi, thilsoh ijat ana che ta hen lang hijongle, MLA ineisun u, Suspension of Operation KNO UPF ineisun u toh, Kuki Inpi hihen lang adang dang civil society organization jouse kitoukhom a kisei chu, eiho hi Meitei ho toh chengkhom thei hitapouve. Alternative adang khat chu ipi ngaito ding ham, eiho le eiho ima kipe thei le hipouvin. Meitei tamtah itha uva, Meitei in eipeh thei u la umpon. Naga tamtah itha uva, ijo uva le kati. That jongle Naga ten eipeh thei u umpon. Eipeh thei diu chu India government. India government chu dan a che ahi, India danpi chu ipi asei ham veu. Article 239A, Indian Constitution a chu, UT with legislature, Puducherry type, chu hi peh thei ahi ti pa hi, September tarik 1, 2023 ni a chu Home Ministry a submit abol. Hiche nung chu sakhun dungjui a ijui u ahi. Hoichan iphah u hitam ti hi kah le akisumil nom jin. Min attack in ha bol teng le, i target, i chena lampi ana kigel pha kit louvin, i hung phin ho toh, i na ding lungthim i nei. Hichu i kalson mo ngai. Saipi a che ngai in chin tin, uicha na hap ngai a hap ding kiti pa khu. Akinunghei chan a chu lam, alam joh chu gang lou ding ti le chu. Hia chu chingthei tah a nam mite hin kal i suh. Ajouvin jong asei tan, gal a kona ana kigel a chu, hentang a um ho hi, butui metui le pe pouvin tin, thi lhona a ipi ham neh le chah vang chu pe nauvin tin, hou jong hi hou kichan a hou lou diuva kigel ahi. Mi phatah tah Pathen in eipeuvin, na sulungmong thei diu, lamkai phatah tah le, eiman ho lah chun nei Pathen in eikoipeh kit, Pathen thangvah u te kati e. Hichun imaban kalson nauva hi, itobang dinmun a idin diu ham ti hi, tuhin kicheh them bungin ima um thei hih lai, hijongle, idam uva ahile tulha tarik 10, Bakhun Ministry of Home Affairs in kihou dinga program khat abol kit ahi, i lamkai ho ijat ham khat jong che ding ahi. Tao kop jing u hitin, tunia i kipa bang uva hi, eihon jong kivaipohna tum masanga British gal masanga pat a, ipu ipa te jalen tah a ana kipo uva, koima chonna khanna athu apa la louva, i kivaihomna, khosung kivaihomna chu lhanga che a, lhanga kona lhangpi che a, lhang inpi, lhangpi inpi a kona Kuki Inpi hung kitol tou tou e. Tua hi, ijalpai Kuki Inpi in, Kuki Inpi Manipur kiti la ngaima tah tah jong aum e. A Manipur toh kikhenna khat Government of India in eisempeh masang uva chu, idei man uva Kuki Inpi Zoland, ahilou Kuki State, Kukiland, imo ti jeng uva chu. Hitobang kiloikhomna, Kuki Inpi, Kukiland, ti taute example. Manipur government in, Manipur gamsunga um poi. Inpi hen lang hile ipi sei ti. Manipur government noiya natong, ijat ham khan khan lou kila a, pension kila a, lekha isim na ho. Chate ho gamtin, isei sei vang, kikhen tah tah chun lou lai vang, nop kisa thei lou. Lungnat jeh le dei jeh chun gamtin sei jong, bel thei, ikisuhset thei ahi jeh chun, avel avel a, Shillong Assembly submit a jong kisei, chuteng le, Hengbung Assembly a jong kisei, kicheh khat kikhenna, Government of India in eibolpeh kah uva chu iman diu hi ta kimang e. Chujong hi tuna kikhom, nu le pa te ho, kasopite ho, ihet theng diu kadei. Hichun ma kalson inei u hi, ipi bol diu ham, athah thah hi ibol lai chan a chu, ina pat masat pa chu kidalha, kinusi. Ijat vei kum che jongle, isei masat pau chu ipi ham ti chu, igeldoh jing angai. Achuti loule, separate administration in the form of UT with legislature under Article 239A ti pau hi tu pet pet na hi chi. Pu Zoramthanga interview abolnau chun, Manipur boina kasopi Kukite le Meiteite kiboina hi athu val ta. The wound is too deep. Akikah thu hi athu val ta na kihet khel nau hi bailamtah suhthip thei ahipoi. Ahin bailamtah suhthip theina chu separate territory Naga ho a chu, Meitei ho a chu, Kuki ho a chu. Hita chu government in abol a, imacha kah louva chamnom ding ati. Hijong chu applicable hi da ham. Senior politician, chuteng le political movement bol a lolhing loi tah khat in Pu Zoramthanga hi. Tuchung kol che teng hile ama toh hin tarik 13, ahilou le 12, ti vel a la kun. Kimuto a kihoulim kit dinga lunggel um ahi. Lungneo hou hite. Tuna igenthei nau chu khonunga ikipana diu hi tin lau hite. Khovah kona muthim lamkhal kihe a. Chujou teng le kho hung vah hi, akiti banga. Ito ho le, igenthei nau hi. Muthim khangkhal la um tabang ihi. Khovah kona hitai, igel u hite. Hentang a i um pet uva, ijol le kitao, ijol le kitao, kipan pha kitao, kitao jing chu. Na, Pathen ibel dan dan u chu. Hiche tabanga chu ibel cheh uva ahile, itup u le. Pakai Pathen idei u ahi. Ape ding jong chu ama ahi. Modi lungthim sunga thusei thei chu Pathen bou ahin. Eihon ijat isei uva akihi poi. Amit Shah lungthim Home Minister koma thusei thei jong chu Pathen ahi. Pathen in ape thei ho lung ahin hei teng imu jeng diu thil ahi. Hichea ding chun pan lau hitin. Tunia hi Kuki Inpi kahung uva, thalengvai tah na um u, nahung doh kikana maicham kisem hi advantage hen lau uva. Inpi thalhenga, thalhona, atumpeh a, sa o hi khel a, pon khat khat kaha, kaban tiu chu, lungmonna neipi uvin lang, tamtah sei ding jong kahepoi, tuni hi politics sei nikho jong ahilou jeh in. Hichan chun ngang tin mihem hin asei khel sei val ama le kingaidam hitin, Inpi phat nahin peh nau kaman hichan chun tante kakipah e. Tuni Pakai phatna jal a, ithil tamtah, ithil pi uva, Ikanau ilhem uva Pathen, tuchan geiya itobanga chanpha hoitah eipeu Pathen ahin, Pathen kathangvah e. Tuni program hi hung pang lou dinga chu, jan nia chu kakisei chai hitan. Loi le gol ho hi pang dinga kasei chai hitan. Jani, Gamgiphai a nam in la toh le, dan dan, ka upa Hengbung pa toh kihouto le, ana toh ho thilbol ho tamtah asei in. Tuni maicham kina jong hi, napan lou vang chu phamo le jeng ding ahi ding atin. Asei phat na chu, tuni hi Gamgiphai a, kum 10 geiya, ka gamsung uva khu, thil khat ibol a hile, abol doh hi abai in. Mipi control hahsa ahin. Hia chu, tunia kingansi lamkai ho le, kalhang lamkai ho chu kasuhtoh a. Mipi ho jousen, lamkai ho thu nangai diu ahi, ti chu kahin sei chai a. Kai koma, pung 8 na kipat ham kati le, 12 le kipan ding tia chu, pung 10, 11 chu kahin del ahi. Ahin kahung lhun le keiho le le kahi, Kuki Inpi ho ima kin in, tuhin agei lam ahitan, hijongle, tunia hi. Ken kangaito a chu, hostage a hung doh ho chu, ahung doh teng le haosapu'n, alhalhon akichai tai ti chu ahi. Alhalhon ni le chun, CSO hen lang Inpi jong akou a le, cha chu ipankhom le kichai tam kati ahin. Inpi pu Hengbung pan jong, eihin dongin, Elen lhalho ding katin, hiti lhalho dam ahi ti chan gei chu seiyin, Inpi pu khat hina, ama chu nakou a, ina, nakou a nalhalho ding ahi, ti jong chu kana seiyin, Olpa Lenkhomang jong lhalho tai ti chu jaovin, ahin tunia hi adehset na, nam lamkai ti ding ham, ilamkai ho Kuki Inpi, tin le CSO ho, tin le KIS ho koma hi, icholnau hi, kilom tah a, gagun dinga, nagagun kit u ahi, kei vang chu langkhat a kagel le, kahin sama chu kihung hi jongle phanante ti chu kana gel ahi, jongle kahung lhun thei din Pathen kathangvah in, tuni hi, Sam labu jihpan, kagenthei pet in, Pakai kakouvin, Pakaiyin eihouvin, eichamlhatsah tai. Pakai kei lama pan le, ima kaging poi, atin, tin le, Pakai kei lama pangin, hot le deimo a eibolte kajo tho tei ding tin kave. Mihem a kingaisanga Pakai a kingai phajon, leng chanu le chapa tia kingaisang, kisel sangin jong Pakai a kisel phajo ati. Hibanga tunia igenthei pet uva Pathen ikou uva, Pathen ihou uva, taona iman ho hi tuni Pathen koma kipa thu, lhalhona thu chom khat hi, tuna kipa thu khat Pathen koma isei thei pau hi, Inpi pu adin, Inpi pu, Hengbung Inpi pu hi, Taphou Inpi pu hi, amani chunga adehset in kipa thu kasei ahi. Adehset in sei dingin, Inpi pun jong, Kuki Inpi President pun jong, eiho jouse thalheng in, hostage ho athah ben, haosapu'n abol chungin, tin Hengbung pan abol chungin jong, lhalhona anei tan, eiho jouse chu inam uva dingin alhing tan, aman jong tamtah in sei tan, hijongle ken, ama sei ho chu aboncha kasei talou ding ahin, hijeh chun tunia hi kasei nompi pen tah chu, tuni ka inkote ho, tin le, ibonchauva, nangho koma kasei nom pen tah chu, ajeh chu, Pakai hi achan dinga lomtah eipeh a le, Pathen in eichan ding lomtah eipeh ahi ti bangin, tuni chu Taphou chu kahung khapon, lampi hi, Naga le, Meitei toh gal hung kichai uva pat a, ni Naga te toh kinah lou ding seh seh jeh a, in neo khat akihal lhah jongle, alap lah a kile uva, tao ati tao a, akeng khopi mu, katuh lou cha bou uva ahin. Naga te toh taona thumna jouse a hi thupan a kapan lou a, thubul a kapan lou um behseh lou, ka nun jouse ka, achai le kei, nikhat ni ding vang chu ache dem lou phat a, kei le kaloipa Hesan kakipui a kache kit nalai hi Senapati a. Hichan geiya chu hinkho kimang ahin, tin jongle tunia lamkai ho jouse khu, thisan bat khat, haina khat, neo khat inei lai sung seuva, community ani, ani teni hi, chamna thua ipan la ding ahi tia, ani kinopto ahin, Tunia kinopto, UNC lamkai ho jouse jong table a tou tan. District level a, tin le suhgentheina sangtah a bol be ding ahi tia thusei a, tin le akiman ho kiholdoh toh kasia, ti sei a pang, apang gam tauvin, funding um talou. Koi toh kihou dam talou. Lamkai jouse jong, hiche a dinga pan ala gam tauva, sei be ding um talou. Tin le haosa jouse jong tua, Makhan ahi, Lekhampu Konsa haosa jouse jong, gamgi phai a tua, lim kikapna kamu soh kei ta, sei be ding um talou, aya ta, alim ho kale thot, amaho kale thot kei ta. Hia chu tunia hi, iga ngaito a le, i dinmun diu hi, tehse hon, thing kabel le thing agon, song kabel le song akili mange, ti phat hi tuni hi, ichan u hitan. Ahivangin tunin, Taphou kahung lut chun, kalunglhai mama jengin, in kisa ho, hou in kisa ho hi kavet na le, katha anom e. Ajeh chu, kei vang katha anom a la Pathen atha anom te. Hitobanga Jesu Christa ichensah uva le, thina tamtah ihuhdoh ding. Tunia jong ithilbol ho Pathen achan ding lom a ipi jeh uva, ven, Mizoram CM pa hin, ti jong le, Nagaland CM pa hin, Home Minister pa lekha aja, UNC a lekha pe, tunia Kuki Inpi nasatah a pan ala a, nam in nasatah a pan ala na hi, tuni Pakai achan ding lom a nachansah diu va, ihi thina diu va, ihin doh lou hi, tuni hi, eihon, Pathen ahi ding lom ta, Taphou ten, haosapu le houbung mipi ten, ahibang tah in napansah diu va tuni hi, ikanau hi hetpi a ama, iliu eithei ngimpi mama chu Pathen ahi, ti chu, tuni kaga lungthim a kagel le, eikihetsahna chu, kaseidoh ahi. Hichun, tuni khun a chacha hin, khun a tuni jong, mipi pon in kihal e ti hin in tam hepon. Tunia, igamgi lai tah uva in 190 chenga, hou in hi bang se kisa hi. Ken Taphou chu kaja a chu, ipi ham, gal a tol ding mun a tu chung jong chu ti ta sei dinga chu Taphou te suhkhel louvin, hilang thilsoh se langa kibol hin. Hibanga chu, hilanga thil hung soh dinga Taphou te hi, anchah ding sesa kana gel hin. Tua anchah ding talou chu la, hibang building kisa doh chu, mang talou ding chu la. Na, mang talou ding ha pan a pan diu hin, haosapu jong, phatseh a dilsu a, akhup pat hi valai a, ahung tao ding chu le na, igam leiset chu hung tao ding chu la na. Hia chu, eiho hin bel ding nei talou hin, hia chu sei ding nei talou hin, ahat jouse kitho a, Manipur a dinga ahat cheh ni kitho a, eibol u hi, alou chante le, akithungai lou te, eiho seh seh hi, bol kham hilou hin, amaho din chan kiphan nang le tuni isei oimo u hin, kalungthim a kangaito a chu, hostage 14 ahung kila, ahung kilha teng le, ipu ipan, milong ibol a kijo le tin na, kijo tante kati hi chu. Kicham tante tia chu, gelna hi imacha kanei lou chu, haosa khat hina. Ahia chu la, imi suli ho chu, suli ding a isuh talou chu. Pathen in eiumpiu talou chu, ikhom hi chat val lai chu me. Mi tha, mi thin thi hen lang, mi vui in kivui le chan ipha lou lai mai thei na. Tunia chu, ei kijang kisei dong ahat ten, thu asei dong ahat mo ten mo gam hi a thu kisei a chu, ahat ten chu sei ding lom sei hin. Hijong ithoh ding lom thoh hin, athoh jong thim utin, adei dei naosate. Golpa le Bumang jong phat jousen, meeting a nahung nom ji pon. Mi lah a nakun nom ji pon, tuni hi katemna nahi. Ijat sei jongle hen, haosate hi dinmun isem ding teng ule, i CSO tam jong sem ding aum ding. Ithil lou ho aboncha kitoh ding haosate kitoh teng ule. Ahi haosate anei tia kitoh. Hia chu anei pa ki, hia chu kutu jong achan vai le ko, Sadar Hills Chief ma haile lekha ahin seva, tua chairman pa na sia, Sadar Hills Chief Association table a ki um thula, tua houbung ho jouse jong hi, kichau thei thula, aboi teng le, pastor pa pan sa ta sia ne ne a chai ne ne, golpa le Bumang koma na kihe thou thou ding thula. Anei pa chu haosa chu na, haosa chu, adei sana, tutia, i haosat kivaipohna ho hi sim ding ngai jin, tiun hangsan tah a pan la ding hin, achesa tarik 10, Saturday ni chun kutu kikhom in, Kuki Inpi kisa kikhom in, bel ding kinei tapoi, thinglhang a isopite Naga te bel them tiuvin, ha bel lai bel a le tun, ajat jat a, eisei teu le eithat te kitan, hia chun, tuni hin, Pathen bel taute ti chu ina sei uvin. Tua jong chu June kha kihetona le Reverend Pu Thangsat chun tarik 4 atin, tarik 4 ni teng le Kuki-Zo chate adeh a Kangpokpi dinmun a CSO lamkai sese, KISS, epun KISS in KISS hon pansa soh kei ding, tele women hon pansa soh, saika, saika kapan ding u, CoTU, CoTU worker ho jouse kiding kei a, alhang kei a, mipi ho jouse toh Pathen henga taona inei diu ahi. Hiche chu kadeisah chu, Kuki Christian Church, Central Church mun pui dinga chu, kei kalunga chu propose kabol ahin, hoilai hin bol vang kahepon, hiche chu ibonchauva, inung ding ma diu, Kuki Inpi lamkai ho hin, tele KISS ho hin, tele CoTU ho hin lamkai ho jouse hin, Pathen henga kilhanna le, pastor ho le mipi hon lamkai ho taona manpi ding, lamkai ho amite dinga taona manpi ding, ikimanpi to diu, Pathen koma kisuhneona inei diu nikho chu, ahung lhung ni tarik 4 tu Saturday ni le hin, convener pa chun Saturday ni hi kagel e atin, ihin sei jeh a chu tua kaga phon ahin, Tapho a nute ho ahin, pate ho ahin, nahung pan soh kei ding temna kanei in ahi. Hijeh chun, tu chung hin, bel ni nei pouvin, hijeh chun, tu chunga, hostage a, igentheina, ikana ho jouse, vannoi in ahetna, vannoi in thu asei a, Christian Forum hijeh a thu asei a, asei ho hi, tunia tahsan chate, no, Christa dinga nakibulphu nauva, Pathen achan ding dol, houin hoitah nasahpeh uva, hiche muna Pathen ana kibulphu sah pau hi, ithil hoi ho jouse hi, thil natong in kagel in, nangho chung kipa thu kasei in ahi. Hijeh chun, tunung teng le, ken jong Tapho hi, kavetna sang lheh jengin, tila chu, Senapati kahung seh le Naga te chu kaho pa ji hin. Tapho kaphah masang hilai, akikah khun, mi achang ji hin, mi, duty kibol na ipi ham, Assam Rifle ho toh khun a, tu khun amaho dingin asem tan. Ei dei bang hian, Pathen phasah le, ijat kithei ham, hile akal jong khu, buffer zone hung hithei nalai in. Pathen lunghai lou a le, eiho dinga buffer zone hung kiton mai thei hi. Hijeh chun Pathen lunghai tah ihung ding u, Pathen kivahchoi ding u, tunia, ipi a hung sohcha kahi ham, ipi a hi Pathen in kataona sang ham ti hi igel ding ahi. Tunin, Sadar Hills Chief Association ho jouse jong, bolthei kanei pouvin. Keiho hi imacha kanei lou chu tahtah sei dinga chu. Kalhai jiuva, haosapu koma kahung jiuva. Taona kahung uva kaman jiu chu. Mang toh, lamkai ho sese toh, taona mang ute, taona tailou umpoi tia. Katou khom uva taona kaman uva, cha kakiom uva, kadon uva. Hiche ho jouse jong chu tuni Pathen in eisanpeh u ahin. Hijeh chun, igenthei niu jongle, ikipah niu jongle, ibol diu ahin, Samjipa in, lengpa chu asepai tamja huhhing a um ahipon, galhat mihang jong chu athahat a huhdoh ahipon, galdona dinga sakol jong panna beh ahin, sakol thahat chu mi jong ahuhdoh theilou ahi, ahin, ven Pakai in ama gingte chu, aven hi jingin, ataonau ngai hi jingin, agenthei nauva konin, ahuhdoh nom, thina a konin ahuhdoh nom, agenthei nauva konin ahin soh nom e ti chu, tuni hi, keiman, kaga seidoh hen tin, seiding ho jouse Inpi pun seichai tan, nam dinmun ho jouse seichai tan, kakipana jal a, tunia ithilto ho jouse jong hi, tunia hi, Pakai achan dinga lom a houbung mipite, haosapun, nachan ding lom a hitobang chan hoitah, Pathen houin nasah uva, kilungkhat tah a napan nau pa hi, Pathen in ilah uva na atoh phatna number one ni kalan, hijeh chun eiho jouse hi, eiho dinga, ichol lou ding u, u jong isem phat ding u, in 190 chu, kan koteu kakisonpi lheh jeng in ahi. Hijeh chun khonung chacha, thu hi haosa ten kihaboipi hin, tuni vang Tapho le Hengbung hi, nam a dinga, thopal tabang hin, hijeh chun hiche thopal a chu Pathen apan lou le theilou ahi, Jesu min lou diuva temna kanei hin, hijeh chun haosapu hin, houbung lamkai ho hin, nabonchau chunga, Pathen in tunung teng jongle, Pathen in Israel alhonpi bang bang eilhonpi uvin tin, Israel Pathen in apanpi bang bang eipanpi uvin tin, hinge, buffer zone ikal lam u buffer zone hung kisem in tin, ikikah ho jouse hung, amaho suhmang, eiho suhmang zone hung pang in tin, eiho thanei noiya hung dingin, taona hangsan tah in pang u ti ti chu, kei chomcha kaga sei hin, hichu sei kim kingaidam u tin, chomcha kahoulimna chan tin tin, Pathen in chomcha seina Pathen boh pe tang ka pe e. Kei masanga houlim hon aseina uva ijat diu tah, ijat tah diu katahsan in. Tuni kipana nikho khat iman thei lou nau hi, alam alama, MLA lang hihen lang, CSO hihen lang, koima pan la lou um hel a, hung kithokhom jeh uva chu, namin eilhatdoh uva, namin eihuhdoh tia nala diuvin kavel in kape kit uvin ahi. Jeh tah, jeh tah jeh chun, ken dang tampi seipong kating. Tuni hi, kanam mite keiman jong, vat lentah kanei e tia imu uva kingai, kigel uva. Khonung teng jongle, gal le tol jeh hihen lang, ipi thu le la jeh hijongle, inpi in, ikingaichat nauva, ikihusap nauva, ikikou nauva, thase le hel a panla khom cheh ding kan ti uvin ahi. Tunia chu, kipana nikho hin, kei jong, angei jong in um intin, angeilou jong um intin, thupi seina hung kikoi kahin. Ahinla, langkhat a sei dingin, jania pat a, ban duty a, mopo kihi jeh chun akiha khovah in. Jingkah jong chu, kajinun bu eithu peh got le, hilang program kageldoh in, hilanga sa twitah um dinga katin, kum khat vel kinah katia chu, bu jong kane pon. Tua hi kagilkel mong mong ahitai. Hijeh a chu, ken jong kahoulim a chan ngai ing kating. Abana houlim jo na chomcha cha sei utin, ne ding lang kiman le, kan ting soh pe, ne kipe. Phat masapen in jadia lom, nam sunga uva Kuki Inpi, Sahilka, KIS, chuteng le khosunga haosa ho, nabonchauvin, kajana salam kahin bol un. Committee chairman pa chu um le phalheh ding ahin, jan hi tehse hon, hapi tui op len ha nin ti dan uvin. Protest bol a, ahung masat pen in tear gas aneh le, tuni chu chat thei lou dan ahitan. Keiho, CoTU hon jong, tu chunga sopi ho, mi 14 ho chu, na kilhadoh khel niu, khoa pat a chu, kana welcome got nahiuvin. Deputy nu, chuteng le, eiho Saitu MLA pa lamkaina a, ha got na kana kigot hiuvin, nikhat kana kigong khel tauvin. Mi 100 neh ding bu jong kapai mang u ana hi in. Tuni hin, CoTU min in keihon jong, sa-o khat khat, lhalhona in sa-o khat khat ka-opi nom un, lungset tah in chuna hung dingdoh lang, CoTU langa nute ho. Hung lang, hung dingdoh u, 14 ho. KIS Inpi Pu Gilkial Valtan gangchal a Bolthei dang kanei pouvin. Pathen in damsel a eihin pui khom uva, kipah thei a um jeh uva, hiche sa-o khat khat hi kana opi ding ahiuve. Khat ivat pen pa, he pa. Amen. Hotu ho hin politics bol jong kipon, imacha kipon. Tang mipite ho, lamkai ho chengin rally hin bol un, protest hin bol un, mi hin khom un atiu le, alhai le, tolai pau tabanga um maimai kahiuvin. Ahin tuchung thilsoh hi, hotu thahatna ahilouleh, inampiu panlahna chu ahinan, adehset in Pathen ihou khah pen u, Hatchungnung Pathen ina hou khah jeh uva, Hatchungnung Pathen in chana hi akhut ahin lhan a, phatthei eiboh uhi ti chu kahin seidoh nomin, igamsung uva lamkai, asun jan a imu lou, Deputy CM nu ahin, CM pa ahin, chutah le, Deputy CM Naga pa jong ahin, local MLA pa Haokholet ahin, imu lou leuva pan ahin la u, hotu hon akihetpi uvin, nampin jong akihetpi in, hijeh chun tuni kho hin adeh in amaho chunga kipa thu isei uvin. Tunia seidoh nom pen u chu imakho uva ilungtup u nampi in SA, separate administration, ilungtup pen u amolsona dinga tunia mi 14 kiu hin